Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Disfruta di Tumba 53 live! Cumpra bo live stream y sende ambiente pa bo gosa dje miño di Tumba unda cu bo ta. Via di nos Tumba app durante cuater anochi di Tumba bo por disfruta di cada momento memorabel di Tumba y mucho mas. Via di nos Tumba app bo ta sigui contenidonan exclusivo di Festival di Tumba, entre otro e serie di Curason di Tumba, nos podcast I bo ta keda na altura dje lastu anuncio cayente. Download nos Tumba app via di Google Play of Apple Store of subi riba e website nostumba.com. Tambe bo por cumpra bo voucher na cualke un dje centronan di pago di Tu y Yo, CaribbeanTicketShop.com y SmartTag. Anto active mesora pa bo mira riba cualke un dje plataformanan digital di Nos Tumba y sende bo livestream awe mes paso Tumba ta di nos! E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Valentine's Day, 14 di februari, Chicho Kock, Shirley Maria and Friends hunto pa un anochi mágiko, Keda So Fundraising Concert. Porta di Curá di Ayo 20 ta habri 7 di anochi i e open concert aki ta kuminsá 8 di anochi ku un repertorio di 2 ora i mei. Entrada limitá pa únikamente 100 florin all inclusive. Yama awor aki bes. 567 80 22, 567 80 22 y reservacion no ta latente. Chicho Kock, icono di nos historia musical, Sherry Maria and Friends, hunto den e fundraising concert open air aki, keda so Valentine's Day, 4 di februari, den Cura di Ayo 20. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Wendy's ta felisidat. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Las pi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Big Four. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25 Telefon pa adulto mayor i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, Telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxiPlus. Mi ta rekomendá OxiPlus pa kualker klientenan ku no a us'é ainda. Mi ta rekomendá OxiPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxiPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha. Asta baha kaya den mi man. Mi tin pashèntnan ku no usa ku no ta sinti algu bini pasobra e OxiPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon asei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda OxiPlus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo OxiPlus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di 15 pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe un biaha mas contento cu boso t'ey hunto cu nos awe pa nos informa bo y entretene bo durante oranan di merdia. Keda corda bo mesora ariba nos restaurantan Red Fish cu ta warda bo e calco crioyo sabroso Red Fish tine pa bo e filet di pisca, e cabaron cu su batata y coleslaw sabroso tambe t'ey aya na Red Fish. E pisca cora hente. Tur kos nos tin pa bo, yega Red Fish. E ta keda na Orange Plaza. Number di telefon, 280 6666. Yama pidi bo kuminda aya na Red Fish awe. Habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Aroneis Food Express ta den Lifen. Bo ta haya kumindanan ku ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sèn. Bai buska di bo awe. Awor aki mes nan ta habri djaluna. Pa djasabra Aroneis ta habri den Lifen pa asina bo pasa buska bo kuminda ku ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sèn. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, drive thru ta habri i restaurantan pa bo pasa un rato na Wendy's i saboriá bo salada, bo sandwich, bo baked potato i tambe bo galiña hasá. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines. E ta habri tur dia ku eksepshon di djamars. Number di telefon 582 49 50 pa bo pidi hasi bo pedido mesora. Esei ta na Kowloon Restaurant, restaurant chines ku tin e 203, un galiña di pechu galiña den un garlic sauce pika sabroso. Bo ta pidié pa e sali ku su bowl di fried rice i lag'é sali ku batata. Ke men bo ta agregá e bowl di chicken fried rice den banda ei, of e mixed fried rice. 582 49 50, nan ta habrí pa bo pasa buska bo kuminda awe. i bin sinta kome den nos restaurant, dining room. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Tambe ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Number di telefon dos ochenta diesinku diesinku. Nan tin special, diferente special pa abo eskohé e special ku bo ke i e menu regular tambe ta warda bo aya na The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Pasa un rato. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. P'esei, bishitá Subway, saboriá un di e sòpnan. Tambe bo por saboriá e wrap òf e salada di Subway. Café Marily, kumindanan krioyo arubiano, nèt pa nòrte di e retondo di Ponton, ta warda riba abo awe. Esei ta Café Marily, kuminda krioyo, 583 1889. Marina Pirata ta habri tur dia, djamar si e ta será. Anto abo por sinti riba e pir, rondoná di piská, saboriá un tremendo kuminda ku Marina Pirata tin p'e pueblo di Aruba. Pasa na Marina Pirata. Seis ora ta habri. Aruba su loteria, manera semper, tin tur dia loto di dia, tur djamars, tur djabièrna, mini mega, mini mega plus. Tur djaranson, tur djasabra e Loto sinku. Premionan grandi. Kòrda hunga bo Instacash na bo rebendedor preferí i ora ku bo kumpr'é e mashin mes ta saka e ganadó mesora. Bo no mester warda sorteo. Hunga bo Lucky Tree, bo wega di katochi, anto tambe hunga e Multi-X riba e weganan aki i ora bo gana bo ta multipliká bo premionan ku hopi mas plaka. Esei ta Aruba su loteria. Marichi Printing, Den e temporada aki di karnaval, kòrda print e shirtnan pa den kavel bosnan ta uniformá. No solamente den kavel, pero tambe den e ruta di karnaval, tur esnan ku ta yuda por bisti nan shirt di Marichi Printing pa boso ta rekonosé i ta bon uniformá den e paradanan yudando e gruponan di karnaval. 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Habri ocho or di mainta. Djaluna nan ta será. Pero de resto di tempo, hasta den weekend, Eden Garden ta habri ku desayuno i tambe kòrda riba lunch mèrdia nan tin bo lunch ta warda bo. I durante dia pasa bebe un kòfi, un te, komo pida bolo, kome algo i kòmbersá un rato. Nan tin un sekshon tambe apart privá Si bo ke tene un selebrashon apart. Hardcore ta Cerro Blanco, e ta e gym mas bishitá na Aruba ku tur tipo di mashin na kantidat. Hasi bo cardio, train bo brasa, train bo pia, tur esei na Hardcore Fitness Center ku ta warda ariba bo. Sinku di marduganan ta habri te ku dies or di anochi. Bingo Aruba, tur djadumingu tin bingo. Kòrda ku tur djadumingu tin bingo di Bingo Aruba. Sinku djatardi abo por hunga bo bingo di Bingo Aruba. P'esei, Cumpra di bo na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, Citgo Boulevard, Citgo Essoville y tambe na Citgo na Caya Grandi. Bo por haya bo bingo di Bingo Aruba. Tambe mi kier acorda bo cu tur djaweps tin e bingo nobo digital. Sheto di anochi bo ta bay ariba www.bingarubaplay.com, paga cu pay.away y hunga bo bingo digital. Serbes Balashi Aruba su serbes ta nos serbes nacional, tapa cora, busca di bo, Serbes Balashi. Tambe mi kier acorda bo ariba Pringles potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto di carnaval pa bo sinta trankil y saborea bo chips y mira e parada ta di Pringles. Bateria Duracell ta importante den temporada di carnaval tambe. Pa bo flash di camera, pa bo camera, radio portatil, pa bo remote control, tur esey bateria Duracell ta e bateria. Kuminda pa bo maskota, nos a papia di Purina, e kuminda pa bo maskota, Purina i Freskis di Purina, Dog Chow p'e kachó, Freskis p'e pushi di Purina, kumpr'é, yen di energia i vitamina. Lucho Towing ta takel bo outo i tambe yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu, 593 41 25. I kòrda riba ProLift, bo ta buskando un. Forklifter, ProLift ta pa bo, dos ochenta, trinta i ocho, trinta i nuebe ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Sinku ocho tres, dies kuater, dies sinku ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Sinku ocho tres, dies kuater, dies sinku, Laboratorio Familiar. Hasi bo tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo pa bo prevení diabetes, hasi tèstnan di suku, prevení malesanan di kurason, hasi tèstnan di kolesteròl i trigliserides. Tur esei den laboratorio familiar. Tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino, e kasino ku e adultonan i turistanan ta bishitá. Wega di mesa i wega di jackpot. Tambe Molen, ambiente te ku tres or den siman, te ku sinkor seis or den fin di siman. Esei ta na Molen. Molen ta warda riba bo. I pafó tin un trùk di Molen pa bo saboreá bo kuminda for di oranan di anochi te ku oranan di mardugá. Footfed di Birkenstock tambe tin bo sandalia i bo slòfnan pa bo lusi bo pia den temporada di karnaval. Esei ta e slòfnan klásiko di Birkenstock den style bo ke ta. Birkenstock Footfed Tine pa bo ariba LG Smith Boulevard. Buska di bo schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe Backstage Salon, kaminda bo por kumpra servisio pa pedicure i manicure. Busk'é, bai einan, hasi bo sita 583 35 11 i hasi bo sita pa bo pianan ta bon kuidá. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto nan tin den temporada aki cualkier momento airco, airco cu bo ta buscando, bo airco nobo nobo bay busque na Cool Squad na San Nicolas, net despues di e rotonde di Filomena College bo bay caminda y nan ta deliver esaki pa bo tambe. Tuma contacto cu nan libremente na 583 6367 y Cool Squad ta cla pa duna bo e servicio. Dòkter Patrick van der Linden ta un cirujano plastico. Ok? Um, i rekonstruktivo. Si abo ke hasi bo sa adjust bo pechonan, paso pa bo nan no ta bon. E ta hasié pa bo. Tambe bo abdominal plastic surgery e por yuda bo kunele. Tummy tuck, breast breast lift, breast augmentation, liposuction, Tur e konan aki Dòkter Patrick van der Linden ta hasi pa bo. Anto bo por hasi un konsulta na 699 0499. Hasta bo kachete, si bo tin dòbel kachete, e ta yuda bo tambe pa oper'é i hasi bo kachete manera bo kier. Primito Pest Control ta e raton matadó, frit paden, frit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. I bai na nan kiosko na Dakota, pariba di Nagico òf tambe na Subway i buska insektisidanan ku abo mes por spuit. E Delta Pup pa karpata, esunnan pa raton ku djaka, tambe pa e moskitonan. Tur esei nos tin loke abo mester pa kore ku nan i tene bo área limpi. 588 4000 tambe ta e numero di telefòn pa bo yama. Kòrda riba e Spin and Win campaign di Carnaval y esey ta di Nagico. Nagico tine pa bo. Kòrda riba e loke ta e Spin and Win campaign si abo tin bo vehiculo, bo propiedad, seguro di entiero, seguro di bida na Nagico e ora e ta masha facil bo ta kohe e number di polisa anto bay ariba nan pagina di website of Facebook hinka bo polisa spin y gana premio manera hasta un aña di gasolin. Tur esei ta e premionan ku nan tin. Aruba tambe mi kier rekorda bo ariba Oxi Plus, Oxi Plus. Na Botica Santa Cruz kumpra haya extra sample. Buska bo Oxi Plus i biba bon. Prevení diabetes bebiendo Oxi Plus. Prevení problemanan di kurason bebiendo Oxi Plus. Tene bo bista skerpi bebiendo Oxi Plus. P'esei bai na botikanan i bo ta hay'é i na Botica Santa Cruz tambe ku extra sample. Island Finance tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, Island Finance ta kla pa atendé ku bo ku e loan ku bo ta buskando. Bo ta buskando un loan pa bo hasi bo konan bira realidat den binti 25, no ta problema. Anto tambe kòrda bon ku nan tin kampaña di karnaval. Bo por gana dos ticket pa parada di lus. Anto bo por djis, mi kier a bisa bo, bo mester. Den e kaso aki, bo loan bo mester bira hasi bira realidat i bo ta partisipá pa gana dos ticket pa parada di lus. Esei ta ku Island Finance. Probechá! Tur loke bo mester pa karnaval, Island Finance ta yuda bo ku e loan ku abo tin mester. P'esei, no lubidá, bai buska bo loan na Island Finance awe. Airtec, Airtec ta keda na playa, patras di Arcoiris Kleuterschool. E tin bo airco tambe na playa y nan tambe ta den nan campaña pisa na cualke momento di aña. P'esey, bay Airtec bay busca bo airco nobo nobo. Busca bo airco nobo di Airtec cu tambe tin su campaña awor aki den e temporada cu nos ta den. P'esey, Kumpra bo airco i na prijs di ganga i nos ta entreg'é pa bo. I bo ta paga ora ku nos yega ku e airco, 583 9944. Aruba tambe kòrda riba Kooiman. Ey! Kooiman tambe ta ei pa bo. Kon bo laga? Kooiman ta ei ku hopi kos pa bo. E gift cards ku bo ta buskando, e regalo perfekto. Duna e regalo di eskohensia ku un gift card di Kooiman. Sea pa drecha algu na kas, pa organisá. kashi òf buska dekorashon nobo pa sala, nan por eskohé eksaktamente loke nan kier. E gift card di Kooiman ta disponibel den balor ku abo ta deseá. Buska bo gift card awe na Kooiman ku ta warda ariba abo. Laga nos sigui kaminda mi kere korda bo tambe riba La Moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia, paña pa tur momento. Esei ta di La Moderna ku ta warda ariba bo. Bai La Moderna trankil, buska tur loke bo mester na paña pa bo bisti, kèts, sapato, sapato pa hende hòmber i hende muhé, sandalianan bunita, shimis, blusa. Tambe bo ta haya saya, bin buska di bo na La Moderna. I kòrda tambe ku na La Moderna e flus pa mucha tambe t'ei. I pa hende grandi, kamisa ku dashi i meyanan pa bo bisti ku e sapato fini. Dos florin awor aki pa un par anto di kalidat. Bo probechá riba e ganga. E polo shirtnan dies florin pa un polo shirt. Probechá bai La Moderna buska loke bo mester. Nan ta warda riba abo. Un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor. Bo no ta bo so. Yama un bintisinko i mesora nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center, e lugá aki ta kla pa a abo ku ta buskando wasbak pa kushina i pa baño. Bin seka nos aya na Wington. Nos tin tambe muebles, kashi, kashi pa pone den kamber, kashi pa pone den sala. Tambe nos tin pa bo tur loke ta e e sèt di sala, sèt di komedó. Ey, nos a haya modelonan nobo, p'esei mi ta invitá bo, tur kos modelo nobo di loke ta muebles a yega na Wintun, anto nos tin layaway plan, paga poko poko sin interes, un prijs nos tin y nos prijs ta bon, y nos ta deliver tambe. Corda cu parti abou nan tin pa bo tur tipo di weya, tur tipo di tayo, tur tipo di glas, forki, cuchu, cuchara, yega, cos pa warda cuminda, nos tine pa bo na Wintun. Yega un rato nos ta warda bo. Tambe Aruba, mi kier recorda bo ariba candle oil, e miho azeta, butter corra tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil, butter corra tapa preto, bo ta haye den tur supermercado. Tambe cordando bo ariba loke ta Do It Center, corda cu na Do It Center nan tin pa bo tur material pa instalashon di koriente, tur tur e lusnan pa paden pa pafó, tur loke ta material di konstrukshon. Bin un rato nos ta warda bo aya na Do It Center i Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, komestibles, pan, beleg. Tambe nos ta bende Carni, nos ta bende fruta, berdura. Yega na Super Do It Center y hasta tin un seccion di paña tambe cu ta warda riba bo. Seccion di paña, paña nobo den style na Super Do It Center. Mane bo drenta na bo man drechi, bo ta haye. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Sorteo di diario Super Four. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil drenta i den kumpra bo numbernan paso bo gana bo ta kobra sigur i kobra bon. Ecotec, e bakinan grandi pa bo benta sushi ku ta rònt di kas, kosnan ku ta bo ke hasi un limpiesa, bo ke benta material di konstrukshon etc. Laga Ecotec pone un baki grandi pa bo. Òf tambe si bo ta deseá Ecotec por yuda bo tambe ku e bakinan residensial i komersial. Bai Ecotec, gosa di nan servisio. Taco Bell tambe ta warda bo. Taco Bell, Taco Bell. Tei pa bo, kòrda bon ku tucha mars ta Taco Tuesday. Agregá un taco na bo kombo pa solamente un sinkuenta. Na Noord, riba Sasaki. Tambe patras di Korte na Playa na Kinikini Building i tambe na Santa Cruz, bo ta haya Taco Bell. Bai buska bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco i tambe bo quesadilla i bo flauta den combo of soso, Taco Bell ta kla pa sirbi bo. Fast food di mas barato esun di mas dushi na Aruba. All to Car ta bende bo SUV ku ta na alkanse di bo kartera. Esei ta na All to Car. All to Car ta keda riba LG Smith Boulevard. Einan bo ta haya outonan nobo. Bo por kumpra taira, bateria, delaste un kos All to Car tin pa bo. Bai bishita nan, nan ta warda ariba bo na All to Car. I kampion ku tin bo piská fresko pa bo. Kampion tin piská fresko pa bo. E piská fresko kòrtá nèchi nèchi pa bo saboriá ta na Kampion Self Service bo ta haye. Tambe busk'é buska siboyo pika temperá den su bòter, e banana, e pan dushi krioyo hòrná na kas den fòrno. Tambe bo ta haya mainta tren pan. Bo pastechi, bo kroket, bo hamburger i bo ham and egg i juice malta refresco i iced tea. Pasa buska bo piská, prepará bo piská pa bo saboriá. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Bo ta buskando kamera di seguridat pa bo negoshi, pa bo kas? Nos tin ei, nos ta instal'é nèchi nèchi pa bo. Tambe na Smart Systems nos tin e alarma i e kamera i nos tin patruya riba kaya ku ta yega mesora si algo aktivá. E juice ta de Impuls, e juice ta bon, e lemon tea grass of tambe ginger juice, lemonade juice, ginger lime, hombo, dale koe, e juice nan aki ta perfecto, juice bon, juice bon e ta. P'esei saborea bo juice de Impuls. Tambe mi kere acorda bo ariba e azeta di The Impulse pa hunta na curpa of tambe pa bo cushina cune. Juice, e juice The Impulse y azeta e miho. Um, Aruba tambe mi kier a bisa bo cu e restaurantan di Wine and Dine tey pa bo. Restaurantan di Wine and Dine ta warda riba bo. Anto nan tin Surfside Beach Bar pa bou di cura di airport. Nan tin pa bo tambe Café de Plaza, tremendo cuminda na Seaport. Ke pasa den Wilhelminastraat, tremendo restaurant, hopi elegante. Dal bo biña, come bo cuminda, net un cos pa bo bay cu bo pareha. Tambe bo por bay bishita den e area di Arawak dilanti hotelnan grandi. Bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Tango, Fishes and More. Tur ta warda riba bo, esey ta restaurantnan di Wine and Dine. Aruba tambe mi keda kordaba riba loke ta e servisio di Apex. Apex ta keda na Barcadera, na Barcadera, cement santo, pavers, klinkers, tur ta warda bo aya na Apex na Barcadera y ora bo paga nos mes ta bin deliver e cement ke klinkers, e santo y e pavers nan pa bo. No ta problema, Apex na Barcadera ta warda riba abo awe. Um, Shona na Gloria, bo por bai ku e muchanan òf bai ku un persona ku bo ta amistat, famia. Pasa ratonan dushi. Bai wak bo pelíkulanan aya na The Movies na Gloria. Tambe pa e muchanan hunga nan tin Stay and Play. Starbucks ta abrí for e trempan pa bo bebe bo pa bo bebe bo kòfi ku bo te. Tur bo ta haya na Starbucks. Laga un bo ke meet ku hende, bin ku bo laptop, bo tablet i bo ta sinti nan trankil, meet ku bo hendenan i tambe tin e wifi, tur esei ta disponibel. No unda aya na Gloria. Nan tin Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream i e pelikulanan bo por sinta den salanan VIP, pidi kuminda, nan ta trese, bo ta kome i wak bo pelikula trankil. Tur esei bou djun dak. Na Gloria pasa un ratonan inolvidabel i dushi. Na Gloria ku tin Olive Garden i PF Chang tambe pa bo saboreá bo kuminda. Nan ta warda ariba abo. Bon tardi, bon tardi hermano, con ta? Ay, nos ta bon, bon bon, curpa ta bon, nos ta aki seca nos rumannan na nos hermana isla Corsou. Loke bo ta mira den background ey, ta loke te pone ambiente awe na Corsou. Pueblo pendiente ken ta rey di tumba na Corsou. Of Esey ta reina, musica bo ta of pone. reina. Of reina, of reina. Awe Un rey y un reina ta papia di dje masha. Awe ta difícil, of e aña aki ta difícil pa pronosticá kiko ti pasa aki na Kòrsou. Kòrsou ta sintá meimei di un dilema ku sea nan tin un rei òf nan ta bai tin un reina. Paso e no ta duidelijk ainda, paso e públiko a gusta por lo ménos vários tumba, pero tin dos tumba ku ta manera na Aruba nos ta bisa kabes kabes. Laga nos konta bo pa inisiá pa bisa bo ku nos ta awe for di Festival Center aki na Kòrsou. Nos isla ruman Kòrsou awe ta selebrá òf lo tene su di 53 festival di tumba. Dos be den historia no tabatin festival di tumba, nos tur sa pakiko na momento di covid, pero tumba nase na aña 1971. I pa bo tin un bista, awenochi nan ta spera rond of un tiki mas ku 10,000 persona den Festival Center. Ta un festival ku ta drei suave suave riba 1.5 miyon florin. E ta un, si no ta e evento di mas musical mas importante di e isla di Kòrsou. Loke te pone e ambiente riba e ruta di karnaval. Mañan na Aruba nos tin e festival ku te pone loke ta pone mas ambiente riba e ruta di karnaval, pero na Kòrsou esaki ta loke ta e músika ku nan ta pone riba e ruta di karnaval, e músika mas toká ku ta hinka tambe riba 10,000 hende aki den. Miéntras ku na Aruba nos a konta bo ku e rèkòrt di kantidat di korona di tumba ta bai na defunto Wancho Kok ku a gana shete aña e festival di tumba na Aruba. Aki na Kòrsou e rèkòrt ta den man di legendario defunto Boy Dap di kual e tin por lo ménos dies korona riba su kabes. Boy Dap no ta na bida mas awendia, su yu hòmber Oko Dap ta un di e Areglistanan, un di esunnan konosí ku ta partisipá i ku a perkurá pa vários korona pa Rei di Tumba aki na Kòrsou. E aña aki nos isla Aruba tambe ta den e kontienda manera bo sa, nos tin mas o ménos un kuater segun mi partisipante di Aruba. Lamentablemente nos tin ku menshoná ku Jerino a kai afó debí na kebrante di salú. Ta bin Kòrsou sí, pero el a haña un grip ku a mand'é plat. Anteori stem a bira hees, etcetera, no por a canta. Pero nos tin Buddy Love cu Icons ta participa. Nos tin Rocco Franken hunto cu Buleria. Buleria tin si cu cuater, bo tin Rocco, bo tin Shandel Buman cu ta naci na Boneiru pero biba na Aruba y for di Aruba bin kinan pa pa canta. Y asina bo tin e falta un mas no, Shandel, Buddy Love y segun mi Rocco. E te cuaternan. Ta bon pa bo sa cu nos ta mas enbolbí den e tumba ku bo mes ta kere. Imaginá bo ku pa hopi aña aki na Kòrsou, anualmente nan ta buska e konosido shofèr di outobùs, Dimitri Frans, boneriano, biba asha na Aruba. Nan ta bul'é bin Kòrsou i e ta manehá zonido kinan na Kòrsou. E ta zòrg pa e mix. Un portugues a hort'é bai kuné. Un portugues a bai kuné? Sí, sí, un portugues. E portuguesnan ta masha ladron tin ora. Sí, nan ta hòrt. Nan a hòrta su kurason. Awèl, na Por, na Portugal el a pèrdè su kurason, na Aruba el a haña su felisidat i na Kòrsou e ta mustra su kreatividat musikal. Pasobra aki nan te ta mix E festival di tumba aki pa bo mira e enbolbimento di Aruba den e festival. Un cantidad grandi di hende y spit cu mi keda masha impresiona. Ami di hopi aña sin bin, pa mi ta sincero, hopi aña. Mi ta kere sigur un dies aña sin bin Kòrsou mes. En todo caso no festival di tumba. Y mi a keda hopi impresiona cu e organisacion. Aki rato nos a conversa cu un di e organisadornan di e festival aki pasobra no solamente e infrastructura pero tambe e branding cu nan ta haci kinan ta impresionante. E steun cu nan ta haya ta grandi. Hasta auto tin como premio. E rey di tumba ta sali cu su auto na wiel. E ta sali, ta sali na wiel di su auto nobo. Cabi gana tumba, coge e corona, bende patras riba sienta, anto bay cas cu bo auto. Como laga, nobo, nobo. Bo mes sa, kese ta diferencia. Mi spera mi amigo Darren bo bin ki banda. Ni un bicicleta Darren ta laga atras. Darren, bin Kòrsou pa bo haña un tiki lès spoedcursus for Giovanni Atalita ta kon ta organisá Awor, pero festival. Darren ta yegando awe pa bin wak kon ta organisá festival di tumba na Pero ta Kòrsou. yu E ta den Kòrsou avion. ta supos di Bo. sa ke men, pero Darren e bo ta keda leu ki banda Ta ke men. kanti awe ta tabata keda na Kaisuela. Shon Foya ke men awe ta bin pa e haña un tiki spoedcursus pa Giovanni bis'é Aki bo ta ku kiko, aki bo ta invertí, anto si bo duna premio grandi bo ta haña mas partisipante i mas partisipante ta tradusí den mas partisipashon di públiko, mas hende, ora mas hende bin bo tin mas sèn pa hasi marketing, mas asina ku ta bai. Ke men ta un kos ta bai na e otro i asina nan ta hasi pa hopi aña na Kòrsou. Nos mester inventá wiel serka nos, pero si bo mira ki rato nos tin mustra bo e e parti di branding kon e e kompanianan ku ta sostené E festival di tumba aki i. I bo yega i nan fèko mes ta fluister bo den bo orea kiko ta e sekreto pa éksito. Paso tin un sekreto, tin un sekreto si. I e aña aki mi a ripará hopi hende di Aruba tambe a bin Kòrsou pa atendé e festival. Bo sa kon nos a hesa? Ayer anochi na trùk. Ayer anochi na trùk. Yen papiamentu di O en bes di U. Ora bo nan bisa O ta Aruba, ora nan U ta yu di Kòrsou. Epa, esaki ta papiamentu rubiano. Ey, kon ta? Lo ta hende di Aruba mes ka bin saboriá nan pan ku kakó. I hopi yu di Kòrsou, hopi rubiano ta bin ki nan pa bin disfrutá di e ambiente i e sifranan ta bisa bo tur kos i aki rato Majo Zoetrum di CTB tambe lo bai bisa bo. Kon éksito nan ta eksitoso e rubianonan ta aki bou pasobra nan ta midi kon yen e avionnan ta yega aki bou. Kimen tur esei djis aki rato bo ta bai skuch'é aki den Enfoke mientras ku nos a sintá den e sekshon grandi na haltu ku e background ku bo ta mira patras ei ku e premionan tambe ku lo ta bai tin awe den e festival awe lo kaba den mardugá anto den mardugá lo bo sa si ta un rei òf un reina lo sali na stuur di e outo for di Curaçao Festival Center. Pero na Aruba tambe tin e kos ta pasando. Prome ku nos bai den entrevista nos kier a djis bisa bo ku awe dos formadónan a bai na gobernador pero loke nan a duna prensa pafó no ta nada nobo. Ke men nos a spera mas. Tur loke nos ta sa, nan a bin bisa nos. Pero unda esei nos ta ke sa? Nos ta ke sa by now si Speed ta bira ministro di hopeloze zaken of Patrick ta bira ministro di entretenimiento. Pero pa bo bin awe tene pueblo secuestra pa simannan largo. Pa bo bin awe bisa nos a yega na un deal, cinco ministro cu dos ministro. Hermano, esei nos a sa caba shen aña pasa. Nos ke sa awo ken Kon leu boso ta? Tin problema interno òf no tin problema interno? Tin problema interno den futuro òf no tin problema den den futuro? Tin problema interno den avp pa yega den sinku ministronan òf no tin? Awe Pero awe nos tin kasi un trabo Kelly, pasobra awe bo hasi aña i Marco di pa mi manda un sunchi pa bo, di pabien Marco. Bai suave, Anto polis ta será. Polis será? Bai suave, bai suave. Sí. Ah, sus. Pero masha masha pabien, Gerlin Cruz a cumpli un aña mas di bida awe y nos kier a felicit'é, Mike y manda feliciter'e memey di entrevista Gaya? ta fu, sí sí, Mike manda un Enta para un chance tampoco. Mike ta mesora basora, la saca su flor mesora la duna dilanti oficina di gobernador. Un flor biña of un flor berde? El a duna un flor berde p'e corda tempo su tempo. Bis'é masha masha pabien awe riba su hacimento di aña, nos kier a felicita tambe señora Gerlin Cruz awe riba su fecha natal. Pero nos a kere sigur ku sea pueblo ta duna regalo of e ta bai duna pueblo regalo, pero nos a keda ku gana di bolo, di salu ku bolo, i nos a keda ku gana di un gobièrnu. Ke men dia seis di desèmber e pueblo di Aruba bai urna elektoral, awe nos ta shete di febrüari, nos ta dos luna i un dia despues. I e partidonan ku a gana elekshon a bin awe esei dos luna bisa ku nos a yega na un akuerdo básiko ku otro, anto nos ta bin bèk dia diesocho di febrüari pa papia ku gobernador pa bolbe duna un update, anto ri pueblo tin ku keda warda i miéntras ku nos ta warda e gobièrnu sintá ta lastra nos na medida bin ku ko oumentá preis di gas. Manga gobièrnu su finansas pasobra nan ta tuma desishonnan di biaha ku nan mester a tuma promé ku elekshon P'e pueblo, na beneficio di pueblo, pero y y awor ki nan ta tuma e decision, berdad, algun cu ta lo bay beneficia e pueblo, pero tambe manca e futuro gobernacion. Nan ta tum'e pa bon, nan ta tum'e pa malo. Pa malo nan Pa tum'e. manca e e gobierno cu tin cu drenta, pero Financieramente, pero ya. ta parce cu e formadornan no tin pura. Mike manda papia cu un manera den cinco speed y Gerlin ta papia manera no, tin cu evalua, tuma su tempo, Y mientras bo sa reuni. tarda, Evelyn ta bezig ta keiru ta haci redu na Hulanda. Pasobra el a kabi bai Hulanda i nan mi no ta komprende un gobièrnu ku a bai kas bo ta demishonario ta ki bo tin papia ku nan ta kiko bo tin kontra nan si otro siman aki dos siman bo no ta den funshon Ta redo bo ta hiba. Ke men ta e di nan papia riba finansa ba bai bisa nan ku pa shete aña largu bo no por a produsi un yarikri ta esei nan ke skucha ke men ku Aruba ta gasta shen 250 anual. Ba bisa kuantu kuantu minister tin bo ta bai investigashon. Ba splika e e prome ministro kuanto plaka e bufete di abogado ku bo tata afiliá na dje ta gana ku gobièrnu. Esei ta topikonan ku bo mester bai splika hulandes tambe. So kiko abo bo bai papia riba e siguiente gobièrnu? Bon ta den señora. Ba bai wak yu na Hulanda, nos a paga, danki pueblo pa paga mi pasashi, pa mi bo bai Cairo, bai wak famia na Hulanda, to gana bishita dos hende, to kore sa ku un video bisa no, mi a bai bishita ken? Nan a invita bo? Nan a yama bo? Kiko abo bo bai konta di un gobièrnu nobo ku no ni forma ainda? Pasobra nos tin dos dos formador ku ta tira flor pa otro, pero e mucha muhé ta manera e galiña di dieseis aña, e no tin fin di kai. Òf Mike manda tira flor robes. Mike no ta basilá bon, pero e nan tin. Bo piroponan ta mal tirá. Bo piroponan ta di aña ochenta, hermano. Bo mester bai riba Google anto buska piropo nobo, piropo moderno. Ke mucha yònnan, bo mes sa. Komo ta yama nan, Marco? Millennials? E millennials, millennials nan no gusta piropo manera antes na Boneiru nan tira bo kas ku piedra, buchi kunuku ta pasa dilanti e galiña tira su kas ku piedra riba dak anda chek ta kai. Na San Nicolas e galiña kai. Awendia nan ta yama polis pa bo, no ta tira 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 nada mas ke men ke men ata un homber rubiano yega aki. Pero ban kuminsá ku e entrevista nan awe promé ku nos duna bo e Gerardo deklarashon. nos papia riba formashon. I nos ta bai skucha e deklarashon, evaluá e deklarashon di tantu Gerlin Cruz komo Mike Eman. I nesun dos kos bisa Evelyn tambe mas rato tambe paso el a disidí bai traha video e kone paso e keda el a mustra ridíkulo ku el a bai Hulanda bai hasi kiko bai keiru. Mi ta komprondé pero anyhow aki rato boso ta bai tende e e proseso. Pero shownan tene aki awe di hopi plaka den wega 1.9 miyon midi mega plus manera bo ta mir'é ei. 1.9 miyon ta loke tin. Shete florin, shete florin bo por dale koki. Ami no ke tende di mini mega, mi ke tende di mini mega plus. Esun ku kumpra mini mega, anto e gané, e meresé dos kòp den su atras. Ke men shownan ta 1.9, ta shete florin bo tin ku invertí. Dos heldu mas pa ora bo dale koki, bo dale bon, dale bon, dale kompleto. Ronald van der Berg ta sintá ku su lap. Top kla warda e ta warda pa yena e nomber y e cuenta di banco pa e por pi e por primi e boton di transfer ke men wak bo liña ta na awa awe ta un homber grandi nos tin sinta banda di nos ki nan shownan esaki ta e homber ku ta organisa e festival di tumba pa asociacion di musico y artista di Kòrsou AMAC ke men pa abo comprende na Aruba nos tin smaak ku Darren akinan nan tin AMAC. Ku Feco Gomes i Giovanni Atalita i henter nan nan direktiva. Anto nan ta enkargá e meneer Baninoski pa enkargá su mes ku henter e organisashon di e festival di tumba, esaki ta di 53 festival di tumba di nos isla ruman Kòrsou. Na aña diesnuebe 71 tabata e promé aña di e festival. Boy Dap tin e rèkòrt di dies korona, niun otro kantante no a logra superá e kantidat di koronanan aki di un solo kantante. Amigo con ta bon tardi, bon bini, ta un placer pa ta seca bo y mi ke cuminsa na felicita bo y bisa bo cu locual nos a mira, aunke ke no a cuminsa ainda, pero locual bo a prepara na infrastructura ta impresionante. Un felicita renda bosan 24 ora ta mi ta sumamente contento cu bosan ta aki na Corsou seca nos pa mi ta un honor di mira bosan djaseca tambe prome be esaki ta sigui bosan basta rato ke mi di 24 ora dot com ta ta un dje mi ke mi dje site nan cu mas nos ta sigui na Corsou. Ta sumamente popular y great cu bosan por tey pa yuda nos tambe. Ke tu bay sina e tokende nou over di festival di tumba, sigui promove tumba. Awor ta e lasto dia ke meni ainda nos tin karchi pa bende, ainda tin pay per view ke meni. Bosan lo yuda nos gusta esaki sigur cu bosan presencia akinan. Esey ta e intencion. Ya pa den e parti final laga nos atende pidi di bia. Con pay per view ta influencia boso festival positivamente of negativamente? Bon, naturalmente sumamente positivo, paso hopi bende nan sa. Inside and outside di di festival di tumba mi ta comprende si bo no sa pero hopi bes nan mester busca pa sa bo por informa tur hende di tur cos naturalmente paso e gastonan di festival di tumba ta asina alto na bo idea ora bo papia cu un artista mane Dibo Doran tur esunnan Axel Piquero ora nan ta composita nan sa Gino dado momento e coy ta asina energia pa e banda pa nos train paga areglista cu tur e cone cu cu si mi tin un participante mi tin cu haña por ehempel 6000 euro pa mi pa mi klasifikashon en en ta cover mi gastunan. Anto esei tur hende ta lubida ku festival di tumba tin un gastu asina altu ku fisikamente aki den tin un limitashon di hende. Pero si bo ke si bo ke pa durabilidat di festival di tumba, si bo ke p'e p'e kontinuá, si bo stim'é di bèrdat di kurason, bo mester komprendé ku tin ku kontribuí na festival di tumba. Si hende tin mas pasobra anto te ei e pay per view ta kai aden pasobra bo tin mundu. Bo komprendé bo tin Europa, bo tin Merka, bo tin Aruba, bo tin Boneiru, bo tin Sint Maarten. Tur hende ku por kumpra, anto kontribuí ora ei ku bo ei bo por duna e artista, e músiko loke realmente e meresé, bo ta balor'é. Anto ta einan nos ke yega, ku e pay per view. E ta eksitoso? E ta sumamente eksitoso, e ta hopi buská, e ta popular, anto pa kolmo e ta, wak, ta un exposure e ta. Anto esei mi ke pa tur hende komprendé, pay per view ta un exposure, ke bo ta hinka hopi sèn den e produkshon pa bo por trese un produkto ku e hende internashonal mes por mir'é. Rekonosé ei tin talento na Kòrsou. Mi ta papia solamente di esun ku por trae piesa. Mi ta papiando di e kantante, mi ta papiando di e bailarina riba stage tambe. Pasobra ta henter un show e ta. Bo ta bendiendo Kòrsou, mustrando mundu ku bo tin talento. Pero pa bo hasié, bo no por hasié ku sinku, un tempu bo ta hasiel ku sinku kamara. Awor ki bo mester di dies piku kamara pa trese un produkshon na kalidat ku pafó bo paña por ta kalke un Kenley Jansen ku Pa mi ku ehèmpel, por ehèmpel, ku ta di Merka, ku sa, hey, mi ke invertí den e hóben artistanan aki òf e bailarinanan ei, etsetera, etsetera. E ke bin Kòrsou bin ser rekonosí. Pero ta e produkto ei tin ku bende Kòrsou. Anto ta esei nos ke pa tur hende komprondé. E produkto ei tin ku bende pa bo por realmente genera fondo pa bo por balorá bo artistanan. Pasobra bo por stima tumba kuantu ku bo ke, pero si e no tin, si no tin kapital pa sostené. E no tin, e no bai tin continuidad. Y pay per view a mustra cu itaki nos tin un cana pa bo bira tambe independiente di gobierno. Pasobra bo mester por yega tur dia bisa gobierno na mi shen mil elo, dos shen mil elo pa mi organisa festival. Bo mustra, bo mester mustra bo capacidad di por organisa, bisa bo danki cu bo ta contribui loke bo ta contribui, pero loke nos mester total ta un punto ocho miyon. Anto nos ta logrando riba nos forsa. Bo tin un idea mas o menos cuanto hende ta bai riba pay per view? E ta creciendo. Mi ta bisa nos a sali di Aña pasá ku nos ta tin un pay per view di por ta 2008, aña ki ya nos ta mira ku nos ta bula 4000 ku un promoshon bárbaro di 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 pay per view, entre otro na Aruba mes. So sa ki ta nifiká un banda di Aruba ama un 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 habitante di Aruba bula ku e avion bin partisipá kinan ku tur e gastunan ke tin kon interesá tur e rubianonan ta pa siguié. Dus einan nos a promovié hopi bon. Nos a tin un team ka bai ku CTB pero nos mes tambe bai riba nos mes un siman prome pasa mas shop y radio promove tumba paso e pay per view nos mira e bende y nos ta mira resultado e ta bula 4000 kaba ta bai te ku ayera. Gino kiko bo spera awenochi? Kiko diferente lo tin awenochi? Bo sa riba su mes E tumba kada aña tin algo diferente. Mi ta na bo idea e hecho ku aña pasá buleria no ta tei. Ya bo tin algo diferente kaba pasobra bo tin un agrupashon internashonal ku ta buleria ku tin kon ku bai bin un un level haltu di rekonosimentu na Aruba, na Kòrsou, tur e islanan serka aki ku ta ruman ke mende ya bo tin algo diferente. E diferensha ta tambe bo ta bo tin mas hende muhé ku a kompetí den dje i aña aki un bo tin trobe kompará ku e último añanan no ta tin. Despues ku doña Elisenia ku ta esun ku ta ta mas a skor komo reina di tumba, bo tin un hende muhé ku ta pendiente ku un chèns grandi di bira un rei di tumba a base su aktuashon ku e ta tin. Ke mindi Festival di Tumba dediká na Elisenia ku ta un hende hende muhé, anto bo tin un hende muhé ku chèns di bisti e korona. Dus esei ta pone e hendenan ta mas tèns pa mas mas gana, mas deseo pa pa ta kiden. I E i bo ta sinti ku tin diferensha. So mira ku praktikamente red carpet ta sold out. Di baina soba doshi i piku karchi di di general ta mira ku epa e e tin interes altisimo. Pasobra loke nan mira djaluna djamars djarason es worth it kumpra bo karchi drenta aki den Biwa Festival di Tumba. Gino hopi hopi danki i ban spera mi desea bo tur sorti di exito hopi pasenshi hopi forsa pasobra lo wak bo masha trankil pero ta supone ku paden tin basta stress ainda pa Pa e evento di awenochi ta un ta e evento musical mas grandi di nos isla Ruman Kòrsou. Gino ta enkargá ku su organisashon huntu ku un team klaro i e ta kla pa presentá awenochi na e pueblo di Kòrsou pero tambe na rubianonan, bonerianonan, esunnan ku a bini di Hulanda, turistanan presentá. Pasobra no solamente bo ta bini nan pa bo musikalmente, manera Speed ku mi ta bini pa kome pasobra einan bo tin tur e trucknan awor ta kon yama e truck di karko e. Karkó Royal. Karkó Royal. Dico, hasta ice cream di karkó bo ta haya. Mi di ku Giovanni, kiko tin special na Karkó Royal? E di ku mi hermano bo ta haya karkó ku pan, ku aros, ku kon ku bo ke, ku funchi. Mira aki, karkó bo di kome si. Anto Hasta ice cream. Hasta ice cream bo ta traha di karkó akinan. Ke men Kòrsou ta special pa loke ta su festival di tumba. Ke men tin mas motibu pa ora bo ta kidera. Ora nan ta konta nos, por ehèmpel, tin un Kentucky. Pero Kentucky akinan ta diferente. So nan a pone poko hende hòmber lomba sunu ku kiko ku bistí ku manes masha sè. Enton nan ta bai bende pi galiña awe nochi aki den. Ke men hende muhé nan ku ta bin un gana ku tipo manera nos aki nan ke imitá nos. Ta gana ku masha tipo di sali bende pi galiña awe nochi. Ke men e mucha muhé nan ta bin kome galiña ku nan ke òf nò. Ke men imaginá bo e espektativanan ku tin pa awe nochi den e Curaçao Festival Center awe nochi. E festival ta dediká na Doña Elia Isenia. Tur aña ta dedik'é na un persona. No semper e ta un tumbero, tin ora ta un maestro di seremonia, un persona ku a dediká hopi aña, un músiko, un un bia asta un diputado. Nan a dedik'é, kimen tur aña dedik'é na un persona. E aña aki na Doña Elia Isenia tambe tabata reina di tumba pa basta aña i e festival di awenochi ta dedik'é na dje. I manera Gino ta bisa, pa kasualidat, pa kasualidat, Dediká na un tumbera, un hende muhé, i awenochi tin entre otro un hende muhé ku ta holiendo e e korona tambe. Ke me e korona di hopi hende ta holé, pero un di esunnan ku ta holiende ta un hende muhé. Anto ta kon Gion ta kanta e e e e kolonia ta parse mes Dior. Ke men ta pendiente, pasobra e tin un tremendo tumba. Loke tambe mi a ripará, mi sa si ta pa kasualidat òf òf ta suerte. Pero mi a ripará ku e e e best of the best nan a kai nèt den final. Ku loke ta kumbiní bo sa un tiki tambe. Bon ya, nos ta best of the best tambe. Henter e festival di tumba ta the best. Fin Claro. uno te ku diesun bandanan klasifiká ta tumba kayente ta bai tin. Ya buleria ta sera naturalmente. E ta e ta e ta e banda number diesun bo tin Won ta nèt su dilanti. Banda number dies ta dos kayon tras di otro. I Won tin e muchu muhé ku ta ku ta holi e korona. Korekto. I Won tin rei tumba di binti 24 tambe. Tin ku defendé e tin ku defendé su peyeho fuerte ku ta Ajatey. Ok. E tin ku defendé su korona. E tur pendiente p'e ku ta bounce back. Dus bo tin bo tin mas den trampan bo tin bo tin Jens tambe ku tin Rey Lofor ku promé ku Ajatey el a gana rei sali rei tumba dos aña sigui tras di otro ku ku ta realmente nan ta loko kuné. I na number seis bo tin Amos ku tambe ku ta un dje gran favoritonan huntu ku ku Icons ku ya nos sa ku Icons tambe nan ta bai nan ta bai warm up ku ku Amos su piesa ku ta realmente pegá. Bo cuenta of nan ta bini cu nan bon amigo cu ta parti di Kenley Jansen cu ta bosan idolo tambe mescos cu nos Jeon ke tambe nos pendiente p'esey. Ya awor bo kinan boso no tin un rey un reina ta un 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 corona tin. Aruba tambe un of rey of reina pero hay ki porta tur dos. Despues di hopi tempu bo tin un hende muhé ku ta dunando e hende hòmbernan basta dolor di kabes. Mi ta kere un hòmber manera Dwight Leoneta awe ainda ta chunòp e ko drecha ki Axel Piquera nan ta kambia ko hinka un melodia pasobra e mucha muhé ke bin na Aruba nan ta bisa his'é but'é. Manera buchi ta siña no el a bin his'é but'é i el a pone tur hende para stret ke men wak pa bo tumba ta bon pa bo por nivelá kuné i eventualmente gan'é pasobra si bo drumi den lus bèrdè E ta pasa bari mop ku bo i lo bo ripará na final ku e korona no yega riba bo kabes pero riba di dje. Ke men esei ta pasa awenochi aki na Kòrsou. Gino hopi hopi danki hermano. No thank you. Mi di bisa boso no ta bai val op si den nos festival tumba web so ta masha perubiano mes mira aki den djerason. Ke boso ta na bòshi aki den. No nos ta bin boso nos tin kuatro hende pa bin pa bin apoyá i manera Gino bisa pa kasualidat òf no pero den bon pa Kombiní nos, Buleria sali number diesun banda, e último banda ke men Buleria E tin ku sòr pa mantené ambiente kayente despues ku number dies ku ta un di e faboritonan. E ta bai yega haña e públiko zetá zetá, kla kla, mucha yònda ya ta bisa nan ta rèdi rèdi, anto bo tin dos ko, òf bo ta mantené i bo ta superá loke ku nan a kaba di skucha, Of bo ta bai kai un tiki. Esei ta den man awe di Dwight Leonito. No pressure Dwight, no pressure. Pero bo tin un presion enorme riba bo schouder pasobra abo ta ser'é. Ke men bo no por bisa esun por no, abo ta e ultimo ku bo tin ku bin letterlijk ke basora ke mop. Pero bo mester bin bon prepará i nos tin tur konfiansa. Por ta bo no mester laga E Rocco bin cu su paña transparent awe, pero bo por lag'é bin cu su six pack. Por ta tambe, esey tambe por yuda. E tin cu yuda. Paso ambos a bin sin carson. Ambos a bin sin carson. Sin carson. Anto Rocco a bin sin camisa. Eh, bueno, Awor, ora ami ta comprende, ruman. Ke men- Nan ta competi. Nan ta den competi. Paso ora ambos a bin sin carson, anto e Rubiano Rocco di cu ne, laga mi mustra bo kita six pack. Abo bin ku bo Kaiser bes, el a bin ku su six pack. Awenochi tin un kompetensia pa hende muhernan tin koi mira den e festival di tumba aki na Kòrsou. Ku abo kumpra òf meneer meneer ta kòrda e gai kita hopi marketing bas e e gai kita gai kita Pasobra e kamera ta zoom riba e six pack i e ta zoom atras di ambos tambe. Ke men prepara bo, buska bo si bo no a Cumpra bo bo pay per view, bo por cumpr'e ainda y asina bo tambe na cas den comodidad di famia, amigonan, barbecue, bo mester bo ta dal bo cerbes, balashi, tur esey ta posibel Tapa anochi ora. Ora cu si bo busca bo pay per view yara bo por disfrute mane bo kier, con cu bo kier y unda cu bo kier tambe. En todo caso esey ta e loke nos a spera pa awenochi aki na Corsou. Segun mi nos tin algun di e tumberonan tambe cla to? Si, si, si. Nos tin un package na nan, pero mi sa si bo ke bai cu nos amiga Maggie Zoeterum pasobra Si, ta sey ta wak bo. bait. E ta wak mi? Si, ta Tambe ta duro wak. bo, si. E Sasha Figueroa tin un cantica ta bisa mi ta keda wak bo so. Danki Gino. Si, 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 si. Si, si, dale, dale. Si, si. Danki ruman. Éxito be. Esaki ta CTB. Pasenshi. Meskos na Aruba nos tin ata, Aruba Tourism Authority. Akinan nos tin e e e Curaçao Tourism Board ku ta e organisashon ku ta perkurá pa turismo en tur loke ta promoshon turístiko di nos isla ruman Curaçao. Nos mester wak kinan aki bon nos pit pasobra CTB No, el a- bin el el a a- bin el a- atras pero nan ta nan ta yegando serka di Aruba. Mi wak poko sifra di Sí, aeropuerto sí, ku sí, kiko sí. ke E men ta bon, e ta bon, e ta nos bon. nos un por drumi di lus berde ku Ke men nan CTB tambe pasobra tin- poko poko nan ta yega serka ke men no e sa pero e ta bin hopi Aruba no Giovanni, bo ta baila ku nos? e ta wak e ta wak kon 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 nos ta hasiendo Aruba Giovanni. nan ta purba hasié mihó. Machi kon ta bai kon preparashon nan ta andando? Bon Patrick, prome lugar bon bini, Spi tambe bon bini, nos ta hopi contento cu bosan tey. Masha dia sin wak bo. Mi ta contento di wak bo si. Por fin! No, nos ta hopi contento cu bosan tey, sigur dunando e cobertura necesario na Festival di Tumba nos ta hopi contento. Y como CTB nos ta mira awe resultado di e trabounan haci, nos haci recientemente un media tour na Aruba y den e dianan aki mi a mira, tur e dianan mi a mira mas hende di Aruba, anto djarason tabata yen, anto awe mi tin sigur cu ta Rubiano solo mi mira. Kòrda ku nos a fia bo Rubiano 50 aña pasá anto el a bin en Kòrsou en bai bèk no pero el a keda el a keda un uitgezonden kracht un un verleenkracht ku nos a manda pa bo stanki. Pero nos ta ruman ke men nos ta kompartí ku otro. Nos a invit'é tambe bebe tei. Rubiano di nòrt no pasobra na nòrt nan ta bebe ròm no. Ah ok. Stoma ta malo. Na nòrt na nòrt nan stoma ta malo brother. Palm Beach. Palm Beach. Anto ori Margie, bosan ta mira un increase, un aumento di Rubiano y of di kimen tur hende ku ta bin djafó pa tumba spesífiko? Sí, y dikon pasobra den nos kaso nos ta traha ku sifra, sigur nos departamento di inteligensia ta hasi esaki, ta wak e sifranan, y den nos kaso ora tin evento mes ora nos ta mira e sifranan ta subi sigur pa e parti di Aruba y sigur pa e, ban bisa e familiaridad, e idioma, e festival di tumba semper ta score. Haltu kiba e siman aki nos ta mira den nos sifranan mesora un increase di hendenan di Aruba pasobra e interes t'ei. Ta bin di Boneiru mi ta supone tambe, Hulanda, otro parti tambe. Otro partinan tambe, pero nos ta bisa den Festival di Tumba, Carnaval nos ta pone un tiki mas atencion na Aruba y pa e parti di Boneiru bo tin Sint Maarten tambe, pero bo tin e hecho cu pa ban bisa pa loke ta turistanan no ta wordo conta. Esaki ta algo cu ta mara den ley. E ta un tiki apart, ma esei no ta resolvé ainda, pero bo a misa Aruba sí, bosan tur kada bes ku bosan bin, un mas ta konta. Un mas ta konta. I i kon bos kon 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 prepará boso ta pa sigui krese aki na Kòrsou? Wèl, mi por bisa aña pasá nos ta tene un un seminario, un summit hopi importante kaminda nos a bin ku henter e sektor di turismo huntu i pueblo lokal, kaminda nos a interkambiá ku idea i tambe nos ta tin eksperto djafó ku huntu nos a analisá henter e situashon i Kon nos por krese? Pasobra bo mester tin e komunidat na bo banda, pasobra bo no ke pa bo komunidat ora tin e kresementu nan no ta di akuerdo òf nan ta kontra di e turismo, pasobra esei sigur no ta kuminiente. Anto huntu nos a bin ku diferente ban bisa ponensianan ku esei nos ta bai traha riba dje den e próksimo añanan pa un kresementu duradero, sostenibel tambe. Tabata hopi dusha wea pa mi sali un rato bai bebe un batido y mira den otro banda con yen e lugar e e turista tabata move moviendo y tur e hendenan haciendo e e e e loke ta e cosnan si e tournan pero tambe cosnan pa bende local. Si. Sí, paso esei tambe parti, henter parti di henter e plan ku nos tin pa desaroyo tambe ta ku e komunidat lokal, pa kosnan di artesania, tur e parti paso bo ke bende, loke nos ke bende ta nos outentisidat, ke ben nos mes. Anto esei bo tin ku hasié ku bo kosnan outentiko tambe. Ya. Wèl, e ora ei Aeropuerto tin cu bay amplia tambe, Margie. Sí, nos amigunan di aeropuerto tambe ta haciendo nan trabou y sigur nan tambe nan tin nan plannan cu nan ta bay haci y sigur awor aki, pasobra loke sí nos tin cu para ketu ta cu e crecemento of e pick up cu a bin aki despues di pandemia el a sorprende nos tur. Pasobra ta tin diferente plan cu ta mustra cu e crecemento lo tabata dura hopi mas largo. Anto bo por bisa awor aki nos ta pará na sinku aña despues di e pandemia i nos tin akinan na Kòrsou nos tin dos aña ku nos a kibra rèkòrt promé ku 2019. Ke men di ta algu ku nos no a premirá, pero esei no ke men nos tur den sektor ta ègt hopi bezig trahando i mirando pa nos pick up na e kresementu aki ku a bini sorpresa ku nos ta hopi kontentu p'e, pero tambe i trahando pa e futuro manera nos a bisa huntu ku e plan di sostenibilidat. Pa nos bai dilanti i nos krese di un manera responsabel. Mi ta kontento kon bosnan ta steun tipo di festivalnan asina aki komo CTB. I kon e ta importante tambe di biaha. Sí, pa nos e ta sumamente importante. Den nos kaso nos ta bisa, nos ta mira e resultado, nos ta mira ke kantidat di bishitante ta krese, nos ta hasi esaki ku diferente otro kos. Otro eventonan cultural, algo tambe cu semper nan ta puntra nos, nos ta yuda den drag? Si, nos ta yuda den drag race, pasobra bosnan tambe di Aruba, e rivalidad cu nos tin na pista ei, ken ta gana, ken ta bay cu e premio, nan semper ta ei, pero atrobe nos ta mira na e cifranan. Pero no solamente, den e caso aki mi ta haci hopi mencion di Aruba, pero nos ta hacié den tur nos mercadonan importante y nos ta mira e resultado. Europa ta keda boso mercado mas grandi of bos tin Merca tambe? No, nos merkado di mas mas importante òf ban bisa esun di mas grandi ku nos ta mira na sifra ta Hulanda. Ban bisa ègt pais Hulanda. Nos tin Merka tambe kresiendo, Latinoamerika tambe ta. bezig hopi bon ta perform, pero Aruba ban bisa di esun di mas serka pa eventonan, sigur Aruba ta ta score top. Ey, kiko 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 grandi ta bai tin mas festival mas kina bo ta kampion di pone eventonan grandi ku bo ta steun tambe. Si, mi ta rekomendá pa bishita Curaçao dot com, nos tin un sekshon di eventos, awel ta un evento tras di otro i pa tur smak, eventonan deportivo, musikal, kultural, you name it, festival di pelikula, masha hopi mes. Bishita. Curaçao dot com na e sekshon di evento, anto lo bo mira ku tur siman tin algu pa bo bin bishita nos na Kòrsou. Tin motibu pa bin. Klaro, semper. Apart apart di e komementu ku nos gusta. Si, no, e pa e tròki pan manera bo ta menshoná, e tròki pan di anochi tambe ta nunka bo por faya. Nos a bai seka sha ayera den Saliña. E ta ta bo konosé? E ta rai raikis e yama e truck. Bon kuminda. Seka sha. No, pero mi Amigo ta bai Aruba, e ta gusta bai Aruba. Tur nos truck panan. Ta campeon. Tur, si, pa cada un smaak. Awe mi ta bai Sahara seka nos amigo pariba ya. Oh yes. E truck Sahara. Campeon e ta. Pero merdé nos tin afspraak ku Darren, na Darren su oficina. So, oficina smaak na Kòrsou, ta na Lemien. Lemien. E nan ta oficina di smaak na Kòrsou. Nos ta bai tende ora i konta ku preparashon di karnaval di Aruba aki na Kòrsou. Pero, Manje, hopi danki pa bo tempu. Danki pa bin. No, semper na ordu y un bia mas spera bosan disfruta di e festival awe, awe nochi, hunto cu tur nos hendenan local, bosan disfruta y un bia mas danki pa e cobertura. Ok, no bai leu tene? Ok, danki Margie. Danki Ta Margie. Margie Zoetrum akinan hunto cu nos, e ta di representante di CTB, creciendo tambe den CTB poco poco, e ta cuminsa cu mercadeo, awor ki ta sigui crece den e departamento di turi, oficina di turismo aki na Corsou. Nos amigo Giovanni Atalita tambe ta hunto cu nos aki na Curaçao Festival Center. E tambe ta un persona importante den e preparacionnan y di loke ta Festival di Tumba na Corsou. Giovanni, con a bay ruman? Bon, bon, hopi bon, danki, danki pa boso ta presente akinan. Fe dia cu Patrick bisa mi nos ta haci e programa na Corsou, mi a bisa e caba unda lo tuma lugar. Bo ta acorda? Aki riba. Aki riba. Aki, aki yama rooftop. Rooftop. One. E ta bon tambe. Sí. Ken ta bai ta aki den awenochi? No, aki den ta invitado. Invitado so ta bai ta aki riba nan. No, y nos a make, nos a pasa e djalon djamas djara so aki riba nan, hopi leuk. Hopi leuk. Trankilo, bon ta den e rat kapi bo nan, bo ta mira tur kos. Hopi bon. Giovanni, bo tin hopi aña den musica, pero tambe den AMAC. Kon diferente e festival e aña aki ta ku e otro añanan? Bo sa, mi tin bisa bo ku festival di tumba eigenlijk a mi a kuminsa maka mi fe chikito, so mi defuntu mi tata tabata tesorero di AMAC. Dus karchi ku tur na kas nos tabata konta yuda. Anto direktiva mes mi a drenta na 97, dus bo por konta kuantu aña mi tin den direktiva. So mi tata a pidi mi bai yuda, bo sa? I nos ta. Loke nos a bin haña na 97 pa awoki ta un kambio hopi grandi si, mi tin bisa kosnan ta bayendo otro. Den sentido por ehèmpel karchi ta e e kompania di Tuyo ta manehá, nan ta distribuí, nan ta hasi tur kos ku e ta keda un peso for di nos no. Hopi kos nos ta bestedi uit tambe, pa por ehèmpel barnan ku tur e kosnan ei, ku un ta kos komo organisashon bo tin ku bai kibra bo kabes kuné, paso bo no tin e manpower, bo no tin e kapasidat tambe pa bo por handle tur kos. Dus hopi kos nos ta nos ta bust'e uit te kaminda ku por, otro kos nos mes ta atendé den mami. I pero musikalmente bo ta mira un diferensia aki pasobra e generashon nobo ta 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 tweak e e melodia, ta tweak e tumba poko, pero mi ta sintié ku kinan e ta kai den bon tera. Si, aunke mi tin bisa bo ku un hòmber di 71 aña a pone drama dja djaluna. Di cuanto e? 71, cu ta Farley Lawrence. Ok. Sí, nos a ningo wak e wee nochi. One? El a pone tur hende move. El a pone tur hende move. A ta pa mustra bo cu eigenlijk muziek, no, un tin, un ta mara na edad. Muziek ta mara na loke cu bo sinti y haci den momento ey. Anto mi ta kere ta bon tambe pasobra bo, bo no, bo no. Wak, tur kos ta rehubenesé, mi ta di akuerdo kuné. E muzik tambe ta desaroyá. Si bo kohe e promé tumba na shete unu i bo kompar'é ku e tumba di aña pasá, e ta gewoon di dia di anochi. E ta meskos ku merengue. Si bo kohe merengue di añanan trinta i merengue di Juan Luis Guerra, ta di dia di anochi. Aunke ta keda merengue si. Bo comprende? Dus esei ta e evolucion di tumba. Enton nos ta sumamente contento cu vooral despues cu e gainan cu a bay studia na conservatorio a bin bek a duna nan aporte pa haci e tumba mas interesante cu e tabata ta. Si antes bo ta haña un tumba por ehempel cu ta cambia den cuater akord, awoki e akordnan bira hopi mas tanto pasobra nan a tene cuenta cu harmonia, cu cu chord progression, ey bo mester nos a neta terminologia musical. E ta bira difícil, pero asina e tumba a desaroyá i nos tin awe un bon tumba na nivel internashonal ku tur hende ku skucha bisa, Wow! Wow! Hopi great! I kiko ta bai tin anochi, hermano? Un rei of un reina? Pa nos sea un rei of un reina, doesn't matter, komo organisashon. E públiko a reakshoná bon riba hopi tumba i mi ta sigur ku na final di anochi, Pueblo di Kòrsou lo ta super kontentu ku e loke nos saka awe. Pero di bo eksperiencia bo ta feel e fetrempan ora ku e e rei of e reina subi e e e e e forma kon e pueblo i esnan den festival center ta reakshoná bo ta hay un feeling mesora mane esaki dal? Sí, pero mi por bai bisa bo ken pa mi ta. No, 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 ta claro, pero bo ta sinti, di den pan bo ta un idea. Bo ta sinti ku di fanátiko ta bin neutral, of hende ta bin neutral ke den, anto e e kantante ta hòrta e anochi tipo dje? Claro, claro. Pero no lubida ku awe nos ta kuminsá na zero si, no? It's a brand new ball game awe. Tin otro hurado awe kompará ku. No, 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 e mesun hurado, pero tur hurado ta bin vota di no fe zero. Fe zero, ke men di depende kon bo bin. Bo ta wòrdu husgá. Kuantu hurado bos tin? Nos tin 12 hurado. 12 hurado. Dicha, dicha sea de paso, mi tin bisa ku den boso festival di tumba ku a tabata siman pasá djasabra, ta tin dos hurado di Kòrsou ku a partisipá Ah, den. si? Si. Di ku ku ta den den nos hurado. Tambe. Ku nos a fly over, si. Dikon? Pasobra mi ta kere ta bon pa yuda. Pasobra den pasado defuntu Hilbert Cruz tambe a yega di. Ta hurado ya? Ta hurado cerca nos. Dus ami ta haña cos magnifico. Cu dje bon cosnan cu nos ta haci. Si, si, e ta, e ta, e ta. Intercambia cu otro yuda sostene otro. Anto esey ta bayendo bon. Ya ora hende mucho di coy papia tampoco cu bo ta partidario. Cu bo ya bo ta bo ta pone un otro Esey ta un dje cosnan sigui cu mas neutral. bo ta kita. Exactamente. Neutralidad. Pasobra bo pensa na Kòrsou na Aruba tur hende conoce otro. Si, e ta bon, e ta bon, e ta bon. Dus e ta bon, bo ta baya dos hurado neutral cu ta. Bon, muy bon, muy I bon. awe red carpet full bendí. Sí, bo sa. Sí, a soba un par di karchi. Um, e den lo ta chorya, kere mi. Chorya. Mane semper. Sí. No, pero Giovanni, Sí, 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 sí. éxito Danki, awe, hoy danki, pasenshi danki. ruman, despues I, djawe. i bo pensa, mas anochi nos ta topa otro. Sigur, sigur. Claro. One, i nos tin un food court, nos tin un food court ei banda nan, ku bo sa Sí, por wak te nan gratis. menos ta bai tambe, ruman. Hopi, hopi variá. Hopi fria. Mariano bisa nos ta trit nos away e banda. Ah, ta kla to. Karko, el a bisa karko. Stef di Rubiano nos ta away. No, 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 karbon. Karko na Kòrsou, pero na Aruba ta kalko. Kalko, p'esei, p'esei mi, ora ku Mariano su ruman muhé bai trùk na Aruba, ta kalko e ta pidi. Men. Kòrda, Mariano, kòrda bisa na, na, na Kòrsou e bestia yama chubatu, pero na Aruba ta un loader, no? No, no, ayanan, ayanan, ayanan forklift, ayanan se yama e forklift, aki nan tenemos se yama e lòli. Ta verdad? Sí, ta verdad, ta verdad, ta verdad. Martiu? Martiu, Martiu. Martin ku Martiu. Ey, tur kos bon, man. Danki. Hopi forsa awe nochi. Hopi éxito. Ta den e kaso aki e Giovanni Atalita di Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou, AMAC. Ke men e ta esnan ku ta meskor na Aruba tin smak, na Asosiashon di Músiko na Aruba, músika, akinan bo tin AMAC. Ku ta esun ku ta organisá e evento awe nochi i ta primintí di bira algu masha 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 grandi mes manera nos ta pendiente di dje. Hermano pasa awo akinan pa nos skucha bo di bia aki paso nos tin un invitado speshal ta nos hendenan no ta nos hende awor mi a wak bo live ke ta baba ba live bin paso ta skucha bo awor esaki ta Mariano Heiden ta ruman di Marichi. Kon bo laga mi sa? Omo Esei di mi bis'é, na Aruba su omo ruman di Robert muhé, Carrasquero. na Aruba, na Aruba su ruman muhé tin yam'é Kalkó. Anto awe, awo ki nan a hòrta su kurason na Kòrsou, e ta yam'é Karkó. El a kambia, el a kambia. Mariano, kon ta bayendo? Kon pre kon Kòrsou, nos a skucha awor e asosiashon di músiko, CTB, etcetera, pero abo ku tin un helikòpter view, kon Kòrsou ta prepará pa e evento di awenochi? No, esaki ta un kos ku tur aña di nobo ta un kos inkreibel. Expectativa ta hopi halto, manera bo ta tende ya caba e karchinan ta cabando di red carpet. Seis ora nan ta pone algun karchi mas na benta, bo cabi tende. Tin seishen karchi a sobra e parti general. Den un lugar ta spera 12.000 hende, mas o menos. Ke men bo mester ta na ora si bo ke wak. Semper e ultimo dia semper tin expectativa esaki, esaya, esaki, esaya. Pa tene bo bisa wori ku Farry Lawrence su 71 aña a sakudi Kòrsou djaluna, pero hopi hende no sa, na Aruba inkluso, ke tumba ei, bo sa ken lo a kant'é? Un ta esun di e Jerino? Jerino Reversado la canta e tumba ei cu Fally a compone specialmente p'e, ta ta malo e no bin, Fally mes a subi riba e stage cant'e y probablemente e ta den top cinco sigur, si e no gana. Anto nan ta bisa e e Jerino ta ki ba haci? Ya, bo por haci nada contra di enfermedad. Pero e expectativa ta halto, ami tin algun problema cu e parti di transmision. Ta e ku m'a kritika mainta tambe ku tin un inhustisia den dje pasobra hende na kas ta bai un otro señal ku hende ku di pay per view. Anto mi ta bisa un kos kultural bo no por hasi distinshon den dje. Aki no ta karnaval, no ta Curaçao North Sea Jazz Festival, no ta un kos komersial, esaki ta un kos di pueblo. Kultura mester prevalesé i por lo tanto ami ta haña ku no mester a pone restrikshon ku ami na hende na kas haya tres kamara so p'e wak. Riba loke radio direct of loke TV direct ku Tele Kòrsou ta bai transmití. Anto e hende na kas pay-per-view ta bin haya señal di 18 kamera. E no ta fair. Nan ke bo Awor ta paga. bisa bo si nan a paga, nan mester paga, nan mester kon ta bisa e hende di pay-per-view ta paga, di pay-per-view ta paga etcetera. Pero mi punto ta ban bek na e originalidat di e kos. E kos ta un kos kultural. Bo a tende e e meneer di asosiashon di músiko tambe awor i bisa. E meneer di Asociacion di Musico bisa si nos mester internacionalisa e festival, fine, pero bo no ta internacionalisa e concepto di e festival, bo ta internacionalisa e cultura. E cultura bo ta internacionalisa. Anto si bo stroba hendenan di biba nan cultura, anto bo ta mata e carnaval, bo ta mata e festival poco poco. Esei ta mi punto di bista, un poco radical mira, pero kisas haya hopi hende cu a bisa mi awe e loke mi a comenta ta hopi bon bisa. Pasobra bo no por tin discriminacion, inhusticia. E señora na cas den oude vrouw tehuis, e homber cu ta den oude mannen tehuis, e hende cu ta na Capriles Kliniek, e hende cu ta wherever, hende grandi cu no por move, e mester tin mes derecho pa haya e mesun señal cu tur otro hende ta haya. Anto ki ta haci? Bo ta haci, bo ta devalua e señal, pasobra mayaya, mas nos ta yama na Curaçao, mayaya, mayaya ta. Mester ta contento cu loke bo ta dun'é numa. No ta asina bo ta trata cu cultura no. Cultura ta di tur hende. E señora tambe tin derecho pa mira su gai nech ta cana. E pachi tambe tin gana di mira un par di dama nech ta cana. Ki bo ta kere? 65 aña. Ora bo tin ora bo tin 80 aña bo tambe ke wak un par di E mira den mi ten. Awor bo ta mira stage so. Juist. Pero Kon di loke bo a skucha e tres dianan, bo tin un favorito abo mes, Mariano? Ami ke pa un hende muhé gana. Ta aña pa dediká na Elia Isenia, anto mi ta kere ku loke nan ta yama na Kòrsou e mucha na hel. Mi ta kere e mucha na hel, mi ta kere ta favorito, mi ke pa e gana, pero si kalke otro gana pa mi, ami ta kansá di e mesun hendenan kada bes pa un generashon nobo. Y why not un rubiano? Bo tin cu presenta bon. Why not un rubiano? Ainda no su logra, ainda no su logra. Boneriano si a logra, ma tende. Si, si. Boneriano y logra, rubiano y logra. Ke men, why not? Pero mi ta kere ta aña di un hende muhe, no pa desprecia ni Amos, ni Fali, ni e otronan, pero mi ta kere e ta bay haci un cos hopi grandi awe e mucha ey. Aña pasa caba, por cierto, ma el a haci un cos hopi grandi, pero mi sa ki hurado ta mira, mi ta den hurado. Mi ta wak letra, si nan hinka mi den hurado di letra mi wak letra. Pero di kon un areglo ta hinka den otro ku tur e kos ei ami no por husga esei, pero mi ta husga si pa un beat, meskos ku den road march bo ta gusta un beat ku ta repetitivo, ku ta catchy men nos ta bisa. Ku un mucha wak un festival di tumba antes no un mucha mester por kambia kanta e tumba despues di dos tres dia. Si un mucha chikito por kanta un tumba despues di dos tres dia esei ta un tumba pa karnaval. Pero nos ta buscando masha tempo tumba pa carnaval mas. Nos ta buscando tumba di salon cu orkesta, cu areglo, cu cu masha hopi cos. Mi ta scucha Mariano for di Aruba pero abo ta aki na Corsou cu tin un menasa serio riba e henter e genero di tumba mes cu ta e fenomeno di road fire. E bandanan ta prefera road fire pa caya y no e tumba cu nos a custuma cune. Bo ta bo ta Sí, volg mi ta un mira pe? e tendencia un poco den ultimo añanan. Osea, hisa bo dede, hisa bo man, etcetera. Kala man baria, pero e tumba hopi bia no ta hopi toká. Na jump up nan si bo ta mira ke ta hopi toká pero den kaya ora di karnaval sa un tiki idea ku segun mi riba e road march bo por move mas lihé bo ta kansa ménos segun mi por ta esei ta e idea pero di tur manera esei ta basikamente loke bo ta buska tambe den e tumba no e tumba mester tin e ekivalensia di un road march ku ta na bo idea ku bo por kana kuné bai pero si bo tin un kos supermente kompliká anto bo no ta bai logra. E ta bira un tumba bunita pa bo scucha, etcetera. E tin bon, por ehempel, par di pasashi hopi catchy den dje, pero no ta realmente un cos pa bo cana bai cune. Y esey ta e discusion cu tin aki tambe. Kico nos ta buscando? Un tumba of un tumba di carnaval? Esaki ta dos cos completamente diferente. Ta tin aña cu e tumba tabata un tumba di carnaval, pero ta tin aña cu tumbanan a gana cu nan toca den carnaval. Pa e compositornan tampoco no ta un cos masha. Masha bon pa nan bo tumba sali ganador anto e ta hasi nada den e marchanan di karnaval. Anto tin otro na Aruba tambe probablemente esei ta un ròl. Tin tumba ku ta despues di aña, algun aña ta bisa e dikon e tumba un gana. Mi sa si bo konosé e trein, e trein di doble ere? Ta un tumba ganador, nan ta tok'é na final di tur fiesta e trein di doble ere. E gana. Ke men bo ta mira ku esei tambe ta ora e tumba sak, ora e pasa su sierto kantidat di aña, ora e hecha, anto ta bira un kos ku ta realmente hopi pa pa hopi komposishon bo ta mira ku nan ta krese despues di sierto kantidat di aña. Bo ta e nochi hermano? Natural. Klabá manera bolo preto na brui. Si, ami ta bin nunka tempran, ami ta semper ta yega banda dies ora, yega den e hehe di kos. Si, un aña ku mi a bin Tempran ka duele ku mi a yega lata ku ora mi ta ta bira skina einan ta tin e komposishon dinosaurio ka gana e aña ta tempran doble ere era komo un di e promenan ora mi ta bira skina einan ya kaba yega aki den ya kaba e dinosaurio sa baha ora ke el a gana hopi hende no ta den stadion. Ah, na ta bin laat. Ta bisa, ta kon el a gana, ta ki ora di ki ora el a presenta to. Ta p'esei, si bo ta un bon karnavalista awe i bo ta ke pa tumba, bo tin ku wak tur. Pasobra bo haya un sorpresa ku un promé ta gana ku bo no a mira. Pasobra ora ku e hurado no ta wak favoritismo, mi ta kere ta un ròl, pero no nesesariamente djesdos hende ta wak ken a haya mas tantu aplouso. Ayi ki pasa ku tin hende ku haya ménos aplouso. Ku a gana. So e hurado ta wak tin otro karakteristika pa wak melodia, nan ta wak letra, nan ta wak si kon bo interpretashon ta. Giovanni a bisa bo word si. Bo por ta ta sublime den e tres dianan ka pasa ei. Sa e bek na nul. Bo slip. Ayo. Ayo. I hopi a slip na e final den pasado. Kaminda nan ta ta tin pasta di favorito, pero nan a keda afó. Hopi hende no komprende pasobra nan a slip. Òf nan a bai polish dimas, esei tambe tin. Polish ke men di awe bo ta. Drecha e tumba un poko pero bo no por cambia su esencia. No. Bo por pone mas mambo den dje, mas parada, etcetera, etcetera, pero bo no por cambia esencia di tumba. No, tambe bira un nochi hopi hopi interesante, contento cu bo sna bin. Nos. Hopi hende di Aruba tambe bin pa e Si. biaha aki. Mi ta tin miedo kisai lo ta tabata caso, pero mi ta Ta mira kere cu bai pone basta hende extra bon. vuelo mi ta kere. So el a bai smooth. Si, ta kere esei ta un rol Hende y. keho. No. I tambe ta un ròl ora e señal no ta bin yega Aruba. Ke mi importá ainda di avion ta bin awe. Sí. Pasobra e e e. Ayera bin hopi, migrashon a bisa nos ta bin hopi ayera i awe ta bai ta mas pisá. Ora mi bisa ku e señal no ta yega Aruba esei ta nifiká ku Tele Kòrsou ni TV Direct nan a sera e sistema pa e señal no yega na Aruba, Boneiru ni na Hulanda pa pusha pa hende kumpra pay per view. Nan mi bisa e otro. E señal ta yega Aruba exclusivamente cu pay per view. Nan ta bisa Ah, di manera pa bo piratea, bo mes sa hoy en dia cu tur e cos Ah, cu tin. nos no sa. Nos no sa. Eh, nos a veces. Nan ta bisa la fe mueve montaña, pero hay que pagarle. Esei ta loke nan ta Anto mi pensa quiere di pay per felicita view. bo tambe tende bo ta minister den e gabinete nobo, pabien. Si no, mi invita mi riba ayera. Si, si, aha. Pasobra nan por fin forma, nos a sin forma pa nan e ori. Dos luna bai aki i awe nan a bisa ku nos tin un areglo 5-2, pero sera nos a tene tres siman pasá kaba. Sí, sí, pero bo ta pasa screening? Ban wak. Esei tambe, esei tambe, esei tambe ta mihó. E formadornan a pasa screening, e dosnan. Awoki e siguiente, si ta e dos ta bai ta minister. Falta e matrosnan o asi nan tur ta pasa screening. Aunke ku den pasado Mariano tin hende ku no a pasa. I minister president ta Overrule. Overrule, pasobra ta un advies i nan a bira minister tòg i despues nan a bira sospechoso. Ke men asina ku ta bai tin biaha. Aki nan si e ta hopi mas estrikto. Hopi estricto. Seca nos tambe ta supose ta estricto, pero eh. Tin un hende cu overrule y minister president por overrule. El a hacié tambe. Segun mi a tuma dos. Si, y ademas e ta carga responsabilidad politico, e por ta haya castigo tambe, no por pensa. Tres aña di prison e por haya si e presenta hende cu e sa cu nan ta castigabel, anto presenta nan toch. Por pensa esey. Pero laat nos haal politiek pa otro dia. Bo san ta bin bek pa eleccion tambe, mi ta Sigur, imagina mi. sigur, sigur, sigur. Den nos luna di celebracion di Dia Nacional, ki dia eleccion ta? 21. Bueno, nos a sali di 18 y nos ta hala kita bien echa biena despues. Si, pa bin e eleccion. No, ta laga nos sai otro cosnan pa e cosnan serio Y y pa eleccion si otro. cabo ta mustrando igual, mi ta mirando e un partido nan ta den contienda. Pasobra ki ta pasa, mi bisa lihe lihe, mi ta kere cu ta mucho tempran pa bo duna un pronostico. Ok. Bo a mira na Aruba tambe. Si. Encuestanan ta bisa nada hopi. E ambiente ta bisa nada. Por pasa cosnan ainda prome cu ta 21 di maart, por ehempel, por cay detencion. E refineria por habri. Na mi dame un ehempel hipotetico. Nan por habri Campo Alegre. Hopi homber contento. Nan ta vota pa e partido cu habri Campo. Osea. Como pasa? Pero Marco ta aki nan pa e entregamento di lista. El a keda impresiona si cu boso forma di entrega lista ta hopi mas creativo, ambiente, brass band, banda. Na Aruba, na Aruba no sin estadio. E ta henter un show, si, berdad. Berdad tin CU, brass band. Na Aruba hasta e electoral raad ke ke haci digital, no? Bo ta use email, upload e klaar. Nan no ke e e e marcha, e parada pa bin pa bin censo, pa bin entregue, siendo cu na Corsou nos mira al contrario, e ta un evento riba su mes. Si, antes tabata den otra banda, so Kranshi tabata den otra banda, e Conseho Supremo Electoral tabata na Kranshi. Awor el a bira independiente, el a haci su mes lugar den Skalo y nan a cera henter e caminda, berdad, banda bin, CU, bandera, brass band, ta hopi ambiente. Hendenan no ke perde parti di folklore, nan no ke perde, nan ta bisa e cos ei mester keda existi. Ami sa tin hende cu ta pensa zakelijk. Claro, na Hulanda ta bay voto bay traha, nada no pasa, pero kinan nan ta midi forsa. Den nos isla, na Aruba tambe nan ta. Nan ke sa caba cu pasobra un hende, un grupo a bin cu tanto brass band cu hopi hende cu nan a gana eleccion. No, no, e no ta así. Pero hopi bia loke ta haci ta e ta e por influencia esun cu ta swak cu no tin un decision riba nan mes cu ta cu ta bay cu e e supuesto e pro. Anto nan ta bisa esey ta ganador ami ta bay cune of esey ta mustra ganador anto e partido tin un manera un belang pa mustra cu nan ta mas grandi cu nan ta den realidad y Y de facto esey no necesariamente mester asina, pero. No, bo tin razon. Lo toca mi a bai eleccion na Aruba bai cover eleccion. Anto mi a mira cu avp tabata realmente hopi dilanti. Tabata hopi aña pasa. Pero finalmente mep a lastra. Si ta pasa. Mep a lastra. Con bin tanto aguacate asina mi con di. Si no, pasobra e ta e ta. Berde pafo, hel paden. Esaki ta un rol. Tin biaha ora bo ta na mando bo tin mas placa. Anto esei ta Tell me about it no, na no, no, Kòrsou aki awor aki. E ora ei bo ta bo ta bo tin mas material. Anto ora bo ta resaltá. Pero esei un ke men ku bo tin gana. El a pasa tur biaha. Dan e ora aki e koba bolter. Ke men por ta berde tin menos material, e gel ta tin hopi expo expone hopi mes, pero na final nan no a saka mayoria. Na bo gel a a sera kampaña ku icons di Kòrsou. Ku henter amos ku tur hende ku show ku tur ko bira men perde elekshon. Ke men no nesesa ku un par di aña pasa nan a bin ku kasaf pa sera elekshon bira perde elekshon tambe. Ke men e koe bin ku artista internashonal seka nos na Aruba no el a demostra Bai ke bo fiesta y kere si vota pa bo. Bebe bo rom kome bo cheese balls bo webo yena kere si vota pa bo. Oke nan ta bashi premi nan tuma bashi premi vota kontra bo. Pero esei te. Patrick, nos tin mas hende pa entrevistá awe. Hey, danki na boso. Mariano, hopi danki pa tei. Sí. Nos ta mira otro mas tarde para Kon bo laga? Karko. que ta pendiente pa dos hende so sí. Sí, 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 sí. Eh, eh, ruman, bo ta aki. Rubiano bo ta, ruman, tranquilo. Danki, brother. Ta Mariano Eiden papiando ku nos, ta ruman di Marichi, di Marichi Printing. I leu leu nan bai, nan ta e ki ora ku Mariano bai, bo mes sa. Paso mañan Marichi ta lanta Guayabá. Ke men pa bo sa kuantu or tin. Bo sa kuantu or tin. Un bista. Pero e momentonan aki nos tin e Darren van Obren di Kòrsou. No, di Kòrsou. De kaso aki Herman Manchi Harms. E derde ku kabei. E derde ku kabei, si, si. E otro ta pelon. Nos a kere, nos a libra di derde, porque nos tin una Kòrsou tambe. Nos tin una Kòrsou tambe. Masha dushi mes. Si, mi ku mi tabo todo sa karnaval. Bon, ami ku henter un team tras, ke men ami ta esun responsabel komo voorzitter di e fundashon, pero nos tin un team basta grandi ku ta organisá karnaval di Kòrsou. Kon ta bai yena aki? Te ainda tur kos ta kanando segun boluntat di Dios, bayendo sumamente na e smak di mi. Mi ta kere nos tabata tin un apertura sumamente eksitoso, un tumba hubenil ku un tumba ganadó sumamente great. E siman di elekshonnan a pasa siman pasá, wikènt pasá, tres dia di elekshon i awor ku ya nos ta preparando pa e marchanan ku lo bini e promé dia, dia 23, marcha di mucha promé kesei ta e marcha di kabai i tur kos ta ready to go. Awor Manchi, dikon nan pidi boso pa organisá karnaval? E tabata un petishon tres aña pasá, esaki ta mi di tres aña komo kontrakt. Anto el a bini simplemente dor di e trabounan ku mi ta desplegá riba e mundu di organisashon di eventonan grandi na Kòrsou i a base di e kapasidat ei nan a aserká nos organisashon pa tuma e responsabilidat di organisá Karnaval di Kòrsou. Awor bo ta e steun di gobièrnu òf kon bo ta move pa maniobrá finansieramente? E ta un plataforma hopi difísil finansiero. Dikon? Karnaval di Kòrsou ta kosta alrededor di un punto ocho mion florin. Di esei nos ta haña 650 mil florin supsidio di e departamento di OECS, 150 mil florin di e departamento di Turismo. I fuera di esei nos tres komo bestuurslid ta responsabel pa rekoudá e sobrá pa kubri e gastunan i esei nos ta haña dor di hasi eventonan di fundraising i tambe patrosinio i donashon. Boso a logra? Te ku ainda e ta un tarea difísil, pero nos ta logrando. Boso no ta enbolbí den organisashon di Festival di Tumba? No. Festival di Tumba ta totalmente un organisashon di Asosiashon di Músiko i Artista Kòrsou, AMAK. I nan ta aportá na bosan finansieramente? No, no tin un aporte finansieramente pa ku Karnaval di Kòrsou di parti di ama. Pero nan músika ta move si den ruta. Sí, nan tumba ta un himno di Karnaval ya pa años kaba i bo ta mir'el ku ta karga e Karnaval den su totalidat i nos ta biba ku e tumba komo yu di Kòrsou, komo kulturista, tumba nan ta bisa holandes is niet meer weg te denken. I e aña aki bos tin mas grupo o menos grupo ke otro aña? No, mi tin ku bisa ku e aña aki e asosiashon di gruponan di Karnaval Kòrsou a hasi un tremendo trabou. Nos tin di dieseis grupo di tiner ku nos tabatin na binti 24, nos a bai 23 grupo. I di diesnuebe grupo di mucha hubenil aña pasá, e aña aki nos ta na 21 grupo. I di adultonan nos ta na 23 grupo di adulto ku ta move un kantidat di alrededor di 5000 persona di adulto riba djadumingu i e djamars. Bon kos, i bo stan djamars ta mes duru ku djadumingu, no? Nos djamars ta mas duru ku e djadumingu. E djamars di nos ta un djamars kaminda ku e pueblo di Kòrsou, no e karnavalista so, pero pueblo di Kòrsou en general no ke p'e kos kaba. E nan ta final di karnaval. E ora ta e final nos ta kima e momo. E momo. Tradishon ku nos a laga bai. Nos ta kima e momo, korektamente. Nos tin ku bisa ku ta hopi ta e partisipantenan ku ta bini Feruba. No solamente karnavalistanan ku ta partisipá den e marcha, pero e personanan ku ta para kantu di kaya i hopi artista arubano, orkesta ta partisipá den e marcha di karnaval, lokual ku ta hasi esei aun mas grandi. I e ora bo bisa kuater di mart ta e marcha ei, anto dia ocho di mart nos ta sera e temporada ku e evento di klausuria i premiashon. Wèl Manchi, tur loke mi por bisa bo ta Hopi éxito, pasenshi, e grado di pasenshi mester ta haltu mi ruman. Ai si, pero nos ta haciendo esei ya cu mas cu binti, 22 aña caba organisando evento na Corsou, anto no tin diferencia entre carnaval of un festival of calke otro evento. Pasenshi ta e cos cu bo mester tin pa bo por deal cu tur caracter y organisa e cosnan manera nan mester ta. Éxito Manchi. Masha masha danki. Ta Manchi Harts, Manchi Harms, hunto cu nos akinan. Den enfoke awe pa papia un tiki kon ta ke preparashonnan pa loke ta karnaval. Pero shownan no move pasobra aki rato nos tin e entrevista, e salida for di e dos formadónan ka sali for di gobernador. Aki rato no move, no move pasobra e noticia ta bai larga awe. Keda bo trankil kaminda ku bo ta. Pasobra nos tin ku papia tambe ku esnan di buleria. Dikon? Pasobra nan a bin Kòrsou i nan. Den kuater di nan kantantenan, mi sa kuantu kantante nan ta tin, pero kuater di nan a klasifiká. I den Icons tambe nos tin un otro yu di tera ku ta Jair Versprey, Budi. Budi, ku tambe ta bai ta riba esenario, ke men ta bai tin varios kantante ku nos a apresiá ku nan tei, por ejemplo kuater ku Buleria, Versprey i di mes na Kòrsou bo tin Otronan tambe ku ta e kantantenan hopi konosí i popular ku ta pone bon ambiente tambe den tumba. i ku a score tambe den e temporada. Pero nos a keda kontento, nos a tende ku Buleria tin kuater di nan hendenan ku a score, pero Airo, bo tin un sinti ki na rato no ruman, bo bai score bai asina ki si ta problema. No, no, bo ta komprende ki mi kimen. I, i, i awenochi e grupo Buleria ta sera e festival di tumba di Kòrsou. Esei ta un bentaha òf desbentaha? Bon tardi, tur dos. Manera ku bo a splike Patrick un rato promé, e ta pone un peso riba Dwight di bèrdat. Ayer anochi el a bisa ku epa, nos tur ta mane wow, ultimo e di wanta un rato, wanta un rato paso e ta bira un peso, pero mi tin sigur ku na e momentonan aki pa dos ora aki nos lo hasi e ultimo tuning, mi ta invitá bosonan pa yega tambe, anto pa nos rementá paso awor aki ta dor dai, no tin nada mas di pèrdè, tur kuater a pasa pa final. Kuater boso bin kuné? Kuater, tur kuater bai dor, e deseo ta pa nos hinka nan den e diesnan. I pa logra hinka nan den e sinkunan, sikiera unu, dos den e sinkunan, pero bai bai nou nos por ta trankil pasobra nos a bin pasa e trabou i el a pasa dor di tur e strèsnan, e ensayonan, kere kansansio un tiki e djarason, bai nou e muchanan a sosegá bon, tur kos ta kla, ayera ensayo i awe awoki nos ta. Fine tune pa asina ki sosega y sali pa mas ki rato como ultimo banda pa rementa e lugar aki paso si bo no remente nada no ta bay pasa ke men esey ta nos trabou actually. Ora boso papia di polish awe boso di polish e tumba kiko mi tin ku komprende? Komprende ku por ehempel den Tumi Roko aki lokual ku bo por mishi kune ta e areglo manera ku mi a papia un poko rato pasa eigenlijk e komposishon nan a usa ke kaba. Awe no tin e hurado no ta bai busca e composicion ma eigenlijk nan tin e ganador caba pasobra ta un festival di composicion ke men e letranan nada no ta bai cambia den dje mas nan tin nan nan puntuacion caba locual cu ta bai pisa awor aki ta e e banda e acompañamento di e banda e coronan e bras e tur cos ta bai harma eynan ta bai cuminsa di zero eynan nan ta bai cuminsa E puntonan kos por pasa, banda por faya, tur oreanan ta skerpi, koro por faya, e kantante por faya. Einan ta bin kaba den un un peso awor aki, pero e e komposishon e ta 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 husgá kaba, nan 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 tin nie kaba eigenlik. I e e respons di e públiko ta un ròl òf tòg no? Sigur, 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 sigur e ta e ta e ta e ta ami si ta keda kere ku e públiko tin tin hopi di bisa, anto mi ta kere wak unda e huradonan ta sinta aki. Aki riba nan bista ta kampion riba e crowd. I ya e letranan souiso bo letranan pasobra ta keda un festival di komposishon pero manera ku Benoni tabata papia yera awendia un tumba tur hende ta sinta warda e kek yega pa lanta bo si e kek yega e ndal bo nan ta bisa ai e tumba un dal pero eigenlijk ta letra ta konta a base di bo letranan kon e ta pisa. Pero mi biaha ta e kek tin ku lanta e publiko no, anto esei tur hende ta buska p'e. Esei e frou na gel manera ku nan ta bisa Amos, Farley, tur Rocco den tur e tumbanan mester tin e kek pa lanta e publiko. Esei ta e idea eigenlijk. Mi ta sinti ki nan, oh bisti bo pechi Rubiano un tiki, mi ta sinti ki nan ku Farley traha un mega tumba pa pa Delicious of den e kaso aki pa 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 Bas Jerino. Ke men si Jerino lo a dale por ta Jerino den final aki. Bo sa ku mi a tende storia pasobra el a pasa, se nan a menshoná nòmber di Benoni hoy, pasobra ora ku tempu ku te banda ku tabata buskando un tumba pa Jerino, nan aserká Benoni, anto Benoni di ku nan, ey, Farley tin un komposishon Ke tin wardá den un fòrnu i nan masha tempu kaba. Anto mi a tende e storia tras di dje, pasobra eigenlijk Farley mes no kier a kanta mas. E di no, e ta kla. E tabata prohibí pa skibi, pa mishi ku tumba, ku tur kos, i pa por mira kon Jerino aye, asta el a komprendé ku el a grab'é bon kantá tambe. Mi tin ku, mi tin ku bisa e kos ku el a present'é bon, el a present'é bon. Jammer no, pa por mira nèt e momentonan aki ku un kebrante di salú ta dale. I den e kaso aki ta haña ok parti di karchi aki nan ku ful un kos di karta di dòkter keseinan ku nan por a skuif laga e kompositor mes ku ta Farley kant'é. No ta un deskonosí, Farley ta keda e úniko ku a dal e un dos tres tras di otro. Eksperensia a yud'é, el a subi stage. Importansia ta importante tabata ta pa e klasifiká e tumba. Riba dje e públiko a biba kuné. El a schuif hinka e tumba den i mi tin sigur ku pa awe sea ku nan a drop e tono un tiki den e tonada di fari di manera ke ta e ta bin hink'é te paden. I Jerino el a pasa boy su nanishi pasa bai lag'é asina ki kaminda ku e ta tin un oportunidat pa presentá promé biaha den festival di tumba. Un mega tumba ku tin chèns pasta ku tur kos pa bira un un rei di tumba. Nabo. Bida. Bida. Ta, ta, en tabata pe, obviamente. Esei ta Jerino Basco a hañer bira malo, le quebrando di salud, pero su tumba, of e tumba ku nan a prepara p'e, ta wòrdu menshoná komo un di e faboritonan tambe pa awenochi. Esun ku a interpret'é ta su mesun kompositor, un trabuku di hopi aña den tumba aki na Kòrsou, 71 aña di edat. E ta un participante di edat mas Fadi avansá. Laurens. Pero el a disidí en ta bai laga e tumba bai, aunke ku Jerino ta malo, e meta bai kant'é. No tabata su gusto, pero el a dale y e publico a responde positivamente riba e interpre, riba e, riba su interpretacion y e tumba den su totalidad. A bira un or mas 40 minuut, hermano. Danki, hermano, pa tei. Tur cos bomba. No bai leu, No bai leu, pasobra bo tin cu trito, we. Nos ta busca, nos ta buscando tri di merdia te anochi kita. Riba un, riba un stef nos ta aki. Nos a, nos a bin bashi. Bin bashi, nos biba riba stef di hende na Kòrsou aki. Nos a bai purba biba riba stef di John, dan lege weer, nos tera muri hambre. Dal den un bashi, un bashi dal den otro bashi. Danki Jairo pa tei. Jairo, poco poco. Nos amigo Jairo Buchi Kunuku papiando ku nos, pero mientras tanto shownan 1.9 miyon bo por dal awe 1.9 miyon. Esei ta e premio, 1.9 miyon. Suta nos ta bai suta awe ku shete florin so bo ta den wega awe ku e mini mega plus. Busk'é mini mega plus shete florin. Bo por dal e 1.9 miyon awe. Buska di bo na tur e bendedó. Bai tren pan pa bo para den rei. Pasobra mi ta sigur ku awe djabièrnè bo tambe ke gana e mini mega plus manera bo ta mir'é riba e banner den band'ei. 1.9 miyon den porta di 2 miyon. Esei ta loke tin awe ku Lotto su mini mega plus. I kòrda riba kampion. E tin kònkòmber chikitu ku a kabi drenta brother. Kònkòmber chikitu bo bo stoba e wikènt aki. Kònkòmber chikitu bai kampion bai buska di bo. Bai buska di bo awo te ku tres or nan ta habri i no lubida di bia bo ta bai ke piská tambe no brother. Bo ta bai ke piská pasobra ta wikènt di piská. Na kas huntu ku famia bo ta hasa bo piská, bo champou, bo pargo, bo mulato, bo pikuta, bo konofes. Si bo yo pika temperá, e kònkòmber chikitu tambe bo por stoba. Yama nos bin kome. Ora bo kabi stob'é ku su rabi porko aden ku su kanisá, o no Paskel? Asina mes. Pasobra Paskel ta gusta kanisá i rabi porko den e kònkòmber. Ami tambe. I un tiki batata tambe den dje, ya bo sa, i nos a sabori'é. Yama nos bin kome. Na Kampion bo ta haña kònkòmber chikito. Pero Aruba tabata pendiente tambe, apart ku nos ta kinan. Pa e festival, pasobra Aruba tin ganador. Nos pasa e tumba por un promé. Ok, nos ta bai tin, eh, nos, nos hasi un cobertura kinan, e preparacionnan ta andando ku nos hendenan pa loke ta e festival di tumba i e kantantenan, e esnan ku ta preparando, ta fine tune, ta polish, manera nan ta bisa, e tumba pa asina nan ranka sali awenochi, kere despues meianochi, boleria lo subi, pasobra e ta den, ta den lat den. E ultimo. Pero nan mester zorg pa nan mantene e ambiente cayente pasobra esun cu ta bini prome cu nan casi sigur of sigur sigur lo trece un ambiente completo. Pero laga nos wak con a bay cu e preparacionnan, e polishmento etcetera etcetera. Dale Adelante. Kras, adelante, duna nos kico ta kico. Aruba sigur nos ta aki nan mes den Club Facade Pasobra Rey Laufer tambe ta preparando pa djabièrnè wo t'ei den Festival di Tumba e final e tambe a klasifiká i sigur nos t'ei pa puntr'é kon ta bai ku e preparashon. Promé ku esei mi tin ku felisitá bo mi ruman pa klasifiká pa t'ei den final un bes mas pero algun siman pasá nos a kombersá mi nunka mi no ta lubidá bo a bisa mi Tarek ta fifty fifty ta tin hopi chèns ku bo no lo a partisipá den Festival di Tumba 2025. Kiko kambia mente? No, mi ta kere na final ora nos tabata bezig e tumba cha cha domingo di instrukshon maña e tumba manda mi ta ke anto eri mi di ku nan sa last minute tok sinku ocho tardi so inskripshon ta sera seis ora mi di ku nan let's do this. Ke men un ora prome ku inskripshon sera bo a inskribí? Korekto. Wow! Awo bo ta un di faboritonan sigur pa Aruba, Boneiru, Kòrsou i sigur. Tin un preshon pa tur e añanan tras di lomba keda bin ku tumba riba nivel haltu. Ki strategia òf kiko ta yuda bo mantené bo tumbanan riba nivel asina? No, mi ta kere naturalmente team ku mi ta traha kuné sigur ta gran parti dje esaki. Anto kada bes di nobo nos ta purba di tòg bin diferente, tòg inová riba loke nos tin kaba. E no ta fásil, pero. Esei tòg nos a logra aki atrobe, anto sigur eigenlijk esnan ku a mak mi djaluna a lak mi e kos un tiki diferente pasobra mi a bin kalma nan ta bisa, anto djabièrnè Dios ke nos ta bin manera na kustumbrá kuné mas mihó ainda. Ke men loke nan a mira djaluna no ta loke nan ta bai mira djabièrnè. Helemaal niet. Djaluna nan a 50%. Wow, ke men nan ta nan ta bai expect full diferente. Djaluna nan ta haña show, djaluna nan ta haña e rei e rei ku nan acostumbrá ku den festival di tumba sigur sigur. Esaki ta pa bo. Konta nos e tumba aki, ki mensahe bo ta tresiendo dilanti? Na ta un mensahe naturalmente di gratitut, un mensahe di di bo sa yama danki na tur esnan ku a sostené durante mi karera sigur. Anto algu di duna bèk tambe, give and take, it's about give and take, loke ta di mi ta di bo, loke ta pa mi ta pa bo. Dus kon ku bai bin nos ta eksistí huntu riba e mundu aki anto nos kada un mester di otro. Anto esei ta bai tambe na e mensahe ku mi ke duna bèk tambe na e pueblo di Kòrsou i Aruba, Boneiru, Antillas kompleto. Bo palabra di gradisimentu pa tur esunnan ku yuda bo i tur esunnan ku ta apoyá bo pa djabiá nobo. No, sigur un, bon, mi ta un gratitut, mi ta agradesí na tur esnan ku ta support mi durante henter aña, anto espesialmente durante festival di tumba. Thanks pa e support, mi stima boso. Preparashonnan ta kanando ketu bai. Ayera tabata ta un anochi ku pa mi por bisa pa mi mes e tabata un sorpresa pasobra kada bes di nobo ku mi subi un esenario mi mes no sa kiko mi ta hasiendo riba e esenario e ta bini gewoon di mi mes anto despues mi mes por mira bek kiko tur mi a hasi. Dus e tabata ta un anochi hopi espektakular pa mi, hopi dushi, un esfera asina dushi di mira kon e publiko ta biba. Ku kada un palabra ku bo ta trese dilanti, kada un emoshon ku bo ta trese dilanti. Anto yawe nos ta na ensayo atrobe pa por polish, drecha un ke otro, anto perfekshoná bo mes pa mañan ku Dios ke. Aña pasá bo a presentá huntu ku huntu ku Excellence, e aña aki huntu ku One Flavors. Kon bo lo kompará bo performance di aña pasá ku e aña aki? Ok, hopi korto, aña pasá tabata tremendo pa mi promé biaha mi a yega na. Number seis, dus aña pasá dor ku ta mi debut mi tabata sigur di mi mes, pero e aña aki loke mi por kompará ta ku e aña aki mi tabata hopi mas sigur ku aña pasá. Ok, ke men bo ta sinti bo sigur ku e kosnan ta bai kana bon pa djabièrnè awo? O komo un kantante femenino, bo ta sinti tin algun opstákulonan Den e festival kaminda bo ta mira mayoria ta hende hòmber? Ok, pa aña pasá mi por bisa ku e tabata, mi tabata sinti e opstákulo aki mirando ku mayoria di nos bakenan di festival di tumba ta maskulino. Mi tabata sinti e pressure, pero mirando kon e resultado tabata aña pasá, mi a bisa mi ta sinti ku mi tin aden, mi ta sinti ku komo hende muhé, Bo mester por mustra e energia pafó ku alou nos tambe por. Anto mientras tanto ku bo keda ke miedu e e e e bakenan tende hòmbernan, nan tambe lo keda ke power ku ta nos ta manda. Pero si bo mustra e energia ku hey nos nos por, nan tambe tin ku kuminsá watch out e ora ei. Awor Kòrsou tin diesinku aña sin konosé un reina di tumba. Último biaha tabata na 2010. Bo ta e kippenvel? Pero mi tin ku puntra bo, pasobra hendenan a koment'é riba Facebook. Nan a menshon'é, bo ta faborito di hopi na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Bo ta kere ku binti 25 Kòrsou lo bolbe konosé un reina di tumba? Ok, naturalmente tur partisipante ta bai pa lo máksimo i esei no ta un esepshon serka ami. Dus mi tambe ta bai pa lo máksimo, anto binti 25 manera hopi ta bisa ta yama hende muhé, manera bo bisa 15 aña tin ku no tin un reina, anto atrobe binti 25 15 aña ayer mi a kanta number sinku ke mene 2025 mi ta kere ta un éksito. Budi, bo ta haya falta di kas, kon ta bayendo, kon e eksperensia ta pa forma parti di e festival huntu ku Icons? Ki pregunta esei, Tarek? Ki pregunta esei? Of course, kas ta keda kas, mi ta haya falta di bosnan Aruba, pero kontento di ta akinan, kas nobo na Kòrsou. Anto ayer, anteayera, djamars, nos a dal nos presentashon pa e di dos anochi preliminar Festival di Tumba, anto nos a clasifica ke men awor ei nos a caba di dal mi dos dos biaha di ensayo, ma nos ta cla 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 pa djabièrnè awor papa. Awor bo papia di ensayo awor ki djabièrnè? Ta e e dia mes. Kon ta ke nervio? Bo ta sinti bo kla? Are you ready? O bo ke bai train un biaha mas? Konta mi. No, no, I'm ready, I'm ready. Bo sa, m'a m'a prepara bon mentalmente. E ta un kos ku mi ta gusta, mi ta gusta para riba stage, mi ta gusta presenta un fantasia, den e kaso aki ku a bin dor di Axel Piquero, ku ta esun ku a komposita e tumba. Un fantasia masha master mes, anto pa mi ta un honor pa por trese padilanti pasobra e ta konta di un guardian di kultura ku a bin di aña binti setenta bin binti 25 pa konta nos hendenan ku tur dia dor di mantené nos kultura, kuid'é, balor'é. Den binti 70 ku tur e kambionan moderno ainda ta eksistí. Di un otro forma, otro style, ku su lusnan, ku su metalnan. Anto esei ta kiko nos ta bai trese padilanti mañan. Awor bo tin den 20 70 e guardian el a bisa bo kuantu korona bo ta bai tin? Ey, bon pregunta, bon pregunta. Mi ta laga e fortune telling ey pa lokual ku e tin ku ta, anto ami ta keda biba lokual ku bida ta trese mi tur dia di nobo. Ke men nos ta bai pa e tur dia, ke men tur dia ta un regalo, I don't know kiko e futuro ta trese pero tur dia semper sorpresa, anto open pa lokual ku bida tin di trese. Esei pues ta e cobertura ku nos a Ba scucha un tiki di tur un tiki di con e ensayonan a bay, con e trainingnan nos como di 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 Buchi Cunucu aki rato, dos or, dos or y mei, Buleria lo haci su ultimo training aki na Corsou, lo bay ta na Club Fasad si mi no ekiboca, y nan lo train y y ora y cla pa awe nochi, awe ta e ultimo, awoki ta den na Aruba den Carnaval nos yam'e last lap. Awor ki ta bo ultimo chance pa bo modifica aki, modifica aya, tune in, tune up, anto eri pa prepara pa awe nochi cu ta e nochi final di 53 Festival di Tumba di Corsou. Mientras tanto mañan na Aruba nos ta bay, mesco nos ta aki den awe, mañan tambe nos lo ta live treciendo informacion, bon no live 100%, pero si nos ta bay trece hopi informacion, hopi video di loke ta e festival na Carnival Village mañan. Anto nos amigunan di Ministerio Publico, nos amigunan di Ministerio Publico for di awor y caba ta desea Edward van der Biezen, cu ta forma parti di Gion y su gang. Huh? Correcto. Wel, ayer ta cu nos den studio, nan ta desea Edward van der Biezen tur clase di exito pa djasabra. Men, no me sa, nan ta, nan ta, e ta ruman di e fiscal Patrick van der Biezen. Correcto. Anto, nan ta bisa e ta e fiscal hopi stimai den. Sí, sí, Men, e ta, i nan ta desea, i nan ta on ku Edward van der Biezen mañan. Ke men mañan Patrick tambe lo ta pariba, Leo, Mayra, e mama, tur hende ta bini. Famia completo pa Chito, sostene tur. Edward. Sigur, sigur. Ke men, exito mañan, di hendenan bo fanaticonan. Pero, Pascal, Na Aruba tambe tin kos. Na Aruba tambe tin kos, pasobra nos ta purbando pa, nos no, e dos formadornan, Mike Eman y Gerlin Croes ta purbando pa yega na un koalishon nobo. Aruba tin dos luna y un dia ku nos a bai elekshon. Tur hende sa resultado, kuater partido a haña representashon den parlamento. Segun e repartishon y e konteo y e formula ku nos ta usa di a yega na asiento. Avp haña seis asiento duro, el haña tres restzetel. Mep haña seis asiento duro, el haña dos restzetel. Gerlin Croes haña dos asiento duro, el haña un restzetel. Y Otmar Oduber a haña un asiento. Asina nos a yega na 21 asiento, un reparticion e ora di nuebe, ocho, tres y un. Y mester forma un gobierno. E ora di Ta mas ku evidente ku sea avp ku mep ta traha ku otro tin diesshete asiento, òf avp ta bai traha ku Futuro, e ora tin diesdos asiento, òf mep ta bai traha ku Futuro, e ora nan tin diesun asiento, i eventualmente bo tin e e aspekto di Otmar Oduber ku tin un asiento ku por bai tambe huntu ku avp òf huntu ku mep ku Futuro òf viceversa. Pero nan dos so no por pasobra nan tin solamente Cuatro asiento. Y e kier, no? Otmar kier. Otmar ta disponibel pa, pa. E mes por ta no ta ministeriabel ni momento aki boso den corte, pero e por, e por nombra un vakminister y e lo keda den parlamento. E, pero y nan no sta, y nos ta ripara cu Avp ku mep e rivalidat Evelyn Wever Croes a hasi un akto hopi straño el a lanta bai seka su yu na Hulanda nèt despues di elekshon kansansio òf òf rabiá pasobra el a kai den voto òf desilushoná pasobra mep a pèrdè elekshon. Den pleno entiero. Despues ta tin entiero trobe el a bai ta dos bia el a bai. I i no ta tin interes pa pa forma ku avp. El a manda un otro kandidato, un otro minister pa pa papia ku avp, pero mi ta kere esei lo no a sosodé pasobra Mike Eman ta konsiderá e ora ku e ta un tiki falta di respèt. Si abo ke papia komo lider ta abo tin ku bisa kami, bo por manda un un hende manda un enviado pa bin bin papia den bo nòmber. Ke men esei e ora e amor ei no a konkretisá entre avp ku mep. Tambe mi ta sinti ku bou di e votadornan Siguidornan, fanátikonan, simpatisantenan di ámbos partido tin basta resentimiento pa un un relashon asina. Mi mi ta kere ku e lo sosodé un dia, pero mi no sa si e dia a yega kaba. En todo kaso e bo tin e generashon hóben ku ta oké, pero e generashon tiki mas mas grandi nan ta nan tin un rabia esun riba e otro y y mep a persegui avp masha masha hopi sera ministernan y awor ki den avp ta biba mes un deseo pa contesta mep cu e mes un pilder ke la duna avp ke men bay investiga nan tambe awor investiga Citgo investiga bufetenan di abogado cu a privilegia y decisionnan tuma por ehempel den energia den den den. Un kantidat di kos ku tin pegamentu i di kual ta pensa ku algu lo no a bai bon, pero kono ku bo tin ku investigá i si e bai bon a bai bon, pero si e no a bai bon tin hende tin ku bai paga p'e. I e ora ei no tin e yamada ei pa e dos partido ni nesesariamente mesora sinta ku otro. E ora ei yega na e relashon futuro ku avp. Futuro a sali for di avp. Den e kaso aki. Parsialmente. Bo tin dos lider, Gerlin Croes ku a nase i i sali for di e e barika di avp i bo tin Geoffrey Wever ku a sali for di Raiz. Ta ta un di ta ta huntu ku Raiz ultimo elekshon, ta ta minister di Raiz, ta minister di Raiz awe ainda den e gobièrnu demisionario. Pero uni ku Gerlin i nan dos huntu a lanta un partido nobo, nan yama e Futuro. Nan dos ta e dos nan ka haña mas voto, dus bo tin number tres Gino Gulo i bo tin Muzanin Wever ku tambe a sali for di avp i i juffrouw Lindor. Nan nan ta e sinku prominentenan di kual tres awoki ta ta menshoná pa bai parlamento i dos proménan pa bai konseho di minister. Pero mi no sa, mi ta kere e salida di Gerlin Croes for di avp no a bai pasobra e ta contento. El a bandona avp pasobra e no tabata contento cu partido, e no tabata contento cu liderazgo, e no tabata contento con a atende cu e tema di Benny Zievinger tempo cu a bin eleccion, e no a keda contento cu e decision di Mike de Meza relaciona cu e caso di Eddie Briesen den parlamento. Se acorda e tempo e fraccion a split. Mike de Meza a defende Eddie Briesen, e hobennan a ataca Eddie Briesen, anto ori el a keda masha rabia con con e cos di a bay, despues el a tuma su retiro, e tabata intencion pa e cu Ryson lo a sali hunto, pero Ryson a sali prome, el a sali despues, Ryson a lanta su meun partido tambe y a bay muri politicamente y ori a keda Gerlin awoki cu ta sinta cu un realidad di un resultado di eleccion di cual probablemente e lo tin cu forma cu avp, pero. El a bai un tiki ku sentimentonan mixto, si mi por usa un palabra masha bunita. I efo a kore la bos ku e lo a bisa hende ke no ta konfia Mike Eman, i pero awor e ta sinta na mesa ku Mike Eman. E ta manera e video ku nan a graba ayera di di mi amigo Wendrick Cecilia den e debate el a bisa e e Geoffrey Wever si bo ta parti di e problema bo no por ta parti di e solushon. Awe Wender ta sinta na mesa huntu ku Geoffrey Wever por pa purba solushoná e asuntunan huntu. Ke men den polítika e ta e e ta e e tempu ta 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 e mihó aliado, pero tin ora mester resolvé e asuntunan. I esaki ta un un asuntu ku awoki mi ta mira awe. E último e último entrevista di Gerlindus, no awe, e ta dos dia pasá mi ta kere ku Marco pafó di parlamento, ma no tin mas. Ma no ta diferente, ma no ta cu un apertura, e ta mas smiley, e tabata menos mane minosa. Sin embargo awe despues di e e e reunion cu gobernador, ora el a atende cu prensa, mi ta sinti atrobe ya nos ta papiando, posiblemente nos ta yega na un gobierno, ya, pero nos no ta cla, un tin nomber, ken ta bira minister nos no sa ainda. Tin problema den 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 partido no ke men e ori. Mi ke splika e dos formadornan ku kifó e komunidat tòg ta bastante desilushoná ku e kantidat di tempu ku e ta dura. No bin kompará mi bisa mi no pero na Hulanda el a tuma tantu, na Kòrsou el a tuma tantu, na aña kiko el a tuma tantu pasobra e tur e motibonan ku nan a dura tantu ta pasobra ta tin un motibu bálido. Den e kaso ki boso dos kier traha ku otro, si boso no por bai manehá e e e relashon awo, i manera mi a bisa mi ke ripitié, konfiansa no ta un produkto ku bo por kumpra riba shelf na Van Dorp. Konfiansa ta un kos ku bo ta gana ku tempu, bo ta desaroyá i bo ta konfia un hende òf nò. Si mi no ta konfia Speed awe, mi no ta bai konfia e otro mañan. Nada no ta bai kambia. Ke manera mi bo bai traha ku Speed pasobra mi no ta konfi'é, punt. Pero mi bai bisa, no, mi ta bai traha ku Speed tòg, pero a sabienda ku mi no ta konfi'é. Laga mi pensa kon mi por hinka un kontrakt den otro i un akuerdo kaminda ku, bo sa, nos dos ta traha huntu, pero un par di desishon ku e tin ku tuma, e no por tum'é, ami tin ku tum'é p'e. Otronan ku ami tin ku tuma, por ta e. Bo ta komprende ki mi ke men unda mi ke yega ku, anto e ora ei e ta bira un un situashon ku awor ki pueblo ta bibando. Kada bia bo ta papia di gobernashon ta un stap dilanti, dos stap patras. Nos ta kere ku awe nan ta bai menshoná ku tin nos ta kla, awe nan a bin duna un update ku nos tin sinku dos, esei nos a sa tres siman pasá kaba. Esei in kambia, esei ta un kos bieu. Bo mester a bai gobernador pa bo bis'é? No. Awe bo mester a bai ku esaki ta e lista di ministernan. Pero klaro, eventualmente nan no ta kla ku esei. Anto esei bo mester bisa pueblo, ku ainda mi no a assign e ministernan, aunke ku mi ta sinti den futuro e ta basta kla ken ta bira minister, Geoffrey Wever i Gerlin Cruz, i i i mi ta skucha basta eyfo ku Geoffrey Wever tin finansa i ekonomia i e tin tambe sektor primario. Tambe mi ta skucha ku Gerlin tin enseñansa, hubentut, relashonnan den Reino, segun mi tin un mas, segun mi tin kuater, deporte. Deporte ku onderwijs i. Anto mi ta tende den pasionan di di avp ku nan ta haña ku futuro tin dimas, ke men no tin ku laga un kai, sea Geoffrey tin ku laga sektor primario kai òf Gerlin mester laga deporte kai pa bai pa avp. Mi no sa si nan sali for di e e diskushon ei, se ta andando as we speak. I ora bo tin e realidat den avp, bo tin sinku minister. Anto e pregunta ta ken ta bai bira minister den avp? Bo tin mas o menos nuebe persona den e kontienda pa sinta riba sinku stul. Ke men ta e story ku nos ta konta tur ora di e famoso stoelendans ku DJ Vibes ta para einan ku su cassette deck. Anto ora e primi pause, pauze. Esun ku kai sinta no tin stul a keda fo. Ke meta sinku hende por sinta i kuater hende lo bai suela, suela abou. Ken e kuater hende ni ta, ainda no ta konosí. I e ta un trabou tin bia difísil, e no ta, e no ta, e no ta un un sapato ku Mike Eman ta bistiendo den e dianan aki ku masha poko hende lo ta deseá di ta den e sapato ei, pasobra lo bo tin ku bai tuma desishonnan i tuma posishonnan. Ku kisas hende ta bai keda kontento, tin biaha hende no ta bai keda kontento. Awe mi a gusta ku Mike Eman a sali pafó i el a bisa públikamente ku den tur e tipo di tumamentu di desishon aki semper por tin situashonnan kaminda hende lo ta deseá otro òf no ta keda kontento. Pero ori e realidat ta ku ta shete minister tin. No por bai nombra nuebe hende minister den avp i henter e lista di di futuro tampoko. Ke men tin hende mester schuif un banda, tin hende mester laga un chèns pasa òf tin hende ku asumí. Of tin hende ku warda nan chèns yega, otronan tin ku komprondé ku nan no tin kantidat di voto. E ta e pregunta ku tur hende ta hasiendo, kiko ta bai promé, eksperiensia òf voto? Klaro, esunnan ku tin mas aña den polítika ta bai bisa bo, no, eksperiensia, pasobra hende ku tin track record, hende ku a traha kaba, a traha den parlamento, eventualmente a traha komo minister, etsetera. Òf bo ta puntra e hóben, Kiko ta bai promé, eksperiencia òf voto? I nan lo bisa bo, voto. Pasobra e storia ku mi ta konta bo semper, den futbòl esun ku hinka gol ta gana e wega. Mi no por bisa bo sa, nos a tin un team, ami a hunga kontra Speed, ami tin mas gol, pero Speed a hunga mihó ku mi, pero ta ami ta gana. Unda esun ku hunga bon ta gana, esun ku anota gol. Bo por a hunga hunga malo henter e wega, pero e bala a presenta dilanti pal di gol bo dilanti, bo a skòp e den, a pa gana. E ora den den politica ta voto ta gana. Y mi por bisa boso esaki tin hopi experiencia, pero e experiencia no yuda na gana voto. Si bo no tin voto, bo no por papia. Ora bo tin cu baha bo stem, pasobra bo no tin e bo e votonan pa back bo up. Anto einan nos ta den un situacion caminda cu. Mester bai tur, mi ta kere esei ta kaminda ku e kos no tin ki pega ainda, pero mi ta spera ku nan bai sali for dje lihé, paso e simannan ta pasando i pueblo ta pendiente. E pueblo ta pendiente i asta hendenan mes ta mira di kiko unda e problema ta sinta. Esei ta e motibu tambe ku mensahenan a bai tambe pa e persona en kuestion, etsetera. I e mes a vosifer'é, el a bisa tambe si ta hopi hende ta reakshonando, ke koni, pero ya, pasobra hende a vota pa un gobernashon nobo i nan mira ku e kontra keda kla pa kaba i bo ta kuminsá fada i mientras tanto esnan ku ta gobernando, ku ta demisionario ta tumando desishonnan ku no ta agradabel pa bosnan. Ora ku boso drenta, boso bai topa ku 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 opstákulonan, e kosnan, desishonnan ku nan a tuma miéntras ku ya kaba elekshon a pasa i e tardamentu aki ta pone ku kada dia ku bo no goberná ta un dia ménos di gobernashon pa bo mes, pa bo hasi kosnan ku bo ke hasi bon pa e pais Aruba. Pero finalmente einan no sta. Manera ta bisa, obligá i warda, nan ta. Aunke Mike Eman a bisa ku e ta spera ku e por forma promé, tòg bo ta skucha Gerlin ta papia di e fecha di diesocho, etsetera, ku ta e next bishita. Wèl, e ora nos tin ku keda wak no ruman, bo di hasi aki. E diesocho di febrüari. Ke men ban wak, awor ki nan ta kla, tur kos ta ofisial ku nan ta on. I awor ki nan ta bai internamente papia riba e plan di gobernashon kompleto i repartí kartera. Esei ta loke nan nan ta bai hasi. Pero nos tabata na gabinete di gobernador i na momento ku den e kaso aki e salida, nos tin entrada pero entrada no si pasa, e salida di ambos politiko, ambos formador, nos a logra kubri esaki. Promé ku a papia tabata Gerlin Cruz, ku ta un di esnan ku tambe bira formador, dor ku Mike Eman a bisa ku ta importante pa nan dos ta formador, i no e so, i el a invitá e ora el a bisa gobernador ku lo ta bon pa Gerlin tambe ta parti di loke ta e formashon huntu kuné komo formador, e ora sin dos formador. Esaki ta e reakshon, e promé reakshon di Gerlin na su salida. Sigur di di prome diesunor bani diesunor y dies tin mas o menos dos dos formadornan a drenta paden na gobernador cu ta señor Mike Eman hunto cu Gerlin Cruz a drenta señor Mike Eman a yega prome y despues señora Gerlin Cruz esun cu a yega di dos nan a drenta paden nan a sali pafo y nan a duna un declaracion con Informacion ta andando y laga nos ban scucha kico ta locual cu ta trata e update cu nan a duna gobernador y kico ta e bon noticia pa Aruba por scucha di con informacion ta bayendo entre e dos formador cu ta señor Eman y señora Gerlin Cruz. Mision di e prome reunion aki ta pa nos por duna gobernador ampliamente un bista di e desaroyonan andando den e ultimo simannan, ultimo ya luna y nos a wak cu en berdad e proceso ta tuma su tempo y esey ta loke nos a bin ta comparti tambe ultimamente. Nos sa cu pueblo ta en espera y kier sa kico ta e siguiente stapnan pa cu locual cu ta e maneho y gobernacion di nos pais. Nos tin cu tene cuenta tambe cu despues cu a pasa un ley na pa locual cu ta e screening y e proceso di formacion di gobierno esey tambe a tuma su tempo. I e lo bai sigui tuma tempo den e siguiente procesonan ku nos ta bai enkaminá. Lo mas importante awemente mi ta kere ta pa nos kompartí, i mi ta kere señor Eman tambe lo duna di su banda, ta ku e partidonan a yega na un base, un base di akuerdo unda ku e puntonan di salida ku nos a yega na dje ta sufisiente pa nos bisa ku Tin posibilidat i nos ta wak e e posibilidat pa nos ta un koalishon. E realidat ta ku bo ta hiba diferente diálogo, negosiashon, diskushon di kiko ta e mas e dominionan mas importante na e momento aki i kon bo lo kier bai repartí esakinan i e kantidat di personanan tambe ku lo mester manehá e pais den e siguiente gabinete. Nos por kompartí bij deze ku nos a akordá ku e siguiente gabinete lo tin shete minister. I nos a akordá tambe, ya nos a kuminsá papia di e dominio i repartishon di esakinan, i esei mi ta kere den un volgende fase nos ta bai kompartí e detayesnan di esaki. Pero lokual ku ta mas importante ta e base di tòg konfiansa ku e proseso aki a trese pa kada nos komo partido. Nos ta bisa nos tin un base pa nos por traha ku otro. Aruba tin hopi reto su dilanti, pero mi ta kere Aruba tin hopi oportunidad tambe. Anto a yega momento pa Aruba conoce un gabinete cu ta bay enfoca ariba e di dos. Pa hopi aña nos a wak retonan ta bin y hopi biaha nos a lubida cu e comunidad aki mester wordo inspira di nobo. I esaki tambe ta bai reflehá den e gabinete aki. Realidat ta ku nos a bin tambe ku pensamentunan diferente, nos a bin ku pensamentunan moderno den repartishon tambe, pero esakinan ora ku ta e momento debido nos lo bai kompartí. Pero sigur mi ta kere e base ku tin e momento aki pa nos bai atendé primordialmente ku e situashon ku Hulanda, e situashon finansiero i e oportunidatnan ku tin ta na e momento aki liderá nos pensamentu, pero tambe e siudadano na e momento aki ku tin mester di un ahuste i un alivio. Manera nos a bisa den nos tur dos puntonan di salida komo partido, nos a papia hopi bes di empoderá nos siudadanonan. Nos sa ku na e momento aki e situashon no ta fásil, pero nos tin ku bai buska e oportunidatnan i kambia e forma ku nos ta atendé ku e maneho dje pais aki, vooral finansieramente, duna atenshon un rato na e comunidad, na e hende local. Nos a bisa hopi bes e desaroyo economico a tuma over na nos pais, nos a enfoca grandemente riba esaki, nos a lubida un tiki riba e pueblo. Y awor akinan esey ta e punto di salida pa un siguiente gabinete. Dus e boso promesa di campaña Shete minister, tanto di Partido Futuro y avp, ta wordo cumpli na boso votadornan y na e pueblo di Aruba e ora di e caso aki. Corectamente. No tin cambio manera e lista fantasia cu ta coriendo rond, manera mi a pone señor Cruz awor e ora. No, manera mi a bisa un rato pasa, nos a yega na otro y nos a acorda cu manera eigenlijk institutonan tambe a duna conseho, no? Cu ta yega un momento cu nos mester cuminsa shift, no? Nos tin cu awor aki nan ahusta locual cu nos a bin ta haci pa hopi aña y mi ta kere esaki ta un stap grandi unda cu nos ta bisa no, berdad e responsabilidad ta bira mas grandi pa e minister. Pero ku e kapasidat i sigur na Aruba nos tin kapasidat sufisiente pa asistí esnan ku ta bai tuma e responsabilidat aki, nos ta bai por manehá Aruba, mi ta kere ku e kandidat di minister aki debido. Kif men na Hulanda ke lo bai garga esaki komo pa futuro òf avp? Nos, manera ku mi a bisa un ratu pasá, na momento aki nos a papia over di e dominionan, e ònderwerpennan di ministerionan. Lokual ku ta e personahenan ku ta bai karga esakinan, esei lo bin den un den otro fase. Ku ta den kuantu dia mas o menos? Den kuantu dia? Bon, nos tin mas reunionnan pa hiba tambe ku gobernador, pero si adelantá na esei nos por kompartí e informashon ku komunidat mas ku klaro nos ta bai hasi esei. Nos nos ta agradesí na boso tambe pa pa hiba òf karga E tópiko aki asina bibo den komunidat, pasobra Aruba mester keda wòrdu informá di kiko ta sosodiendo. E komprenshon tambe nos ta pidi mas ku klaro, manera nos a bisa, mi ta ya rekordá, mi ta kere señor Eman tambe lo kompartí esaki, tin un fase siguiente na e momento aki ku ta bai tin screeningnan ku mester bolbe tuma lugá, nos no sa kuantu siman e ta bai tarda pasobra e ta un lei nobo. E ta un lei ku no tabata tin den ningun otro formashon di gobièrnu. Ke men awor si tine i no ta den nos man, e instansianan ku mester hasié lo bai tuma nan tempu. Como formateur mes nos no a verwacht cu e lo dura asina largo. Dus en todo caso nos por si comparti tambe cu den e siman benidero ya caba nos ta bay cuminsa sinta si cu stakeholdersnan na mesa y nos lo ta trahando intensivo ariba locual cu ta e siguiente stap vooral di e programa di e gobernacion cu eigenlijk ya caba nos a acorda pero claro nos kier presente den un bunita manera pa comunidad y den tur transparencia. Escogencia cu nos a haci awor akinan di con nos lo kier reparti un gabinete mester refleha bek tambe den e accionnan cu nos ta bay tuma na e momento aki como gabinete. Esey pues ta Gerlin Croes, formador di gobierno, na su salida awe mainta laat for di gabinete di gobernador di Aruba. Mientras tanto, shownan, prome cu nos bay tambe cu loke ta Mike Eman tambe a cu a nos ke manda un saludo pa señora Daisy Tromp Erasmus. El a cumpli 80 aña awe. Señora Daisy Tromp Erasmus cu su 80 aña di edad, un fiel oyente, e ta di Seropita. Habitante di Seropita, fiel oyente, nos ta manda un saludo p'e awe cu el a cumpli aña. Ke men pa bo sa. Y manera nos a bisa, despues cu Gerlina caba di hiba palabra, Mike Eman tambe. Tabata tin algu di bisa na su salida for di gobernador ora ku e dos formadónan a bai topa su Ekselensia Alfonso Boekhoudt. Kere ku manera ku señora Gerlin Cruz a splika. Laga nos kuminsá ku felisitera no, bo sa ke la hasi aña awe no. Ah, pabia, no sa acuerdo, pero anyway. Si, di tur di tur dos banda nos a tende komunidat ta spekulá si ta futuro ta pidi hopi of ta avp ta pidi hopi ta kere ku lokual nos a hasi ta kana un proseso ku nos tin siguransa. ku di tur dos partido e temanan ku nan ta konsiderá hopi hopi importante pa lokual ta nan programa di gobernashon, lokual ta nan pensamentonan por haña un refleho tambe den e repartishon di kartera i nos a invertí hopi tempu den esaki pa nos tin un base di konfiansa hopi fuerte pa tur hende ku drenta den e gobernashon aki ku e sosten di nan partidonan ku un animo hopi hopi grandi pa traha pasobra nan ta rekonosé nan mes den e forma ku a hasi e repartishon aki. Esei mi ta kontento ku nos a hasi esaki den e forma ku nos a hasié pasobra el a krea un base di konfiansa hopi hopi grandi pa nos por kontinuá awo ku e siguiente fase ku ta buska e kandidatonan i tambe pa konsolidá e programa di gobernashon ku hopi di e temanan nos a Repasá tambe durante di e proseso di papia riba karteranan, bo ta wak kiko pa kada partido ta pisa komo puntonan di prioridat. I esei a hasi ku nos ta hopi leu na e momentonan aki di por sinti otro, di por tin konfiansa, di por bai traha ku otro pa nos por logra un gabinete di koalishon ku ta yega su final. Señor Eman, e repartishon di kartera den partido avp lo bai usa eksperiensia òf lo bai usa kantidat di voto? No, nos no yega ni n'esei ainda, esei ta un proseso interno di partido. Manera mi bisa mesco ora cu bo traha un lista, semper e parti ei tambe tin su retonan cune, pero den partido avp y mescos mi ta kere den futuro tin un sentimiento hopi importante cu ta momento pa Aruba haña un gobierno. Tin un pobresa grandi den nos comunidad, e perdida di poder di compra tabata enorme e ultimo shete añanan. Aruba ta anhela un direccion cu ta bay tene cuenta cu e dolornan cu ta bibando. Nos ta mira decisionnan cu gobierno ta tumando na e momentonan aki tambe no ta yudando e proceso ey. Nos ta haña hopi importante pa e gobierno nobo aki sinta rapidamente pasobra esey lo cambia direccion di énfasis, manera ku Gerlin a bisa tambe, kaminda ku nos no ta wak e kresementu ekonómiko so, pero kon nos ta repartí e kresementu ekonómiko pa e yega den kada hogar na Aruba, lokual ta hasi hopi falta na e momentunan aki. I esei lo ta un kontribushon hopi grandi di e gobièrnu di avp ku Futuro, ta e kambio di e mindset ei, un forma diferente di wak ekonomia di Aruba, no solamente sifranan di crecemento den turismo, economia, pero con e ta yega na e ciudadanonan y nos pensionadonan, esnan di menos recurso, esnan di salario minimo, nos ta sinti cu e comunidad den espera di un mehoracion pa e gruponan specifico aki hopi rapido y den esey futuro cu avp sigur ta haña otro. Por ultimo e tema di. Cuanto tempo ta premira di awor aki y den nos screening cu pa maart travel nos por tin algo cla? E fecha cu mi por duna boso concreto na e momento aki ta cu dia diesocho nos ta bin bek Gouverneur pa nos duna atrobe un adelanto con leu nos ta yega y desde djaluna bosonan ta bay haya tambe programa di e formateurnan caminda cu nos lo ta den consulta cu e gremionan den nos comunidad. Dus ta bay tin hopi mas informacion cu ta tin te na e momentonan aki pa prensa tambe sa. Pero no tin un idea cuanto tempo e lo dura pa cos ta cla te pa yega na huramentacion? E fecha pa nos tin e siguiente momento di midi lo ta dia diesocho, anto e ora ey dia diesocho Por ta nos por duna boso e siguiente fecha, pero esaki ta esun ku nos por midi atrobe kon leu nos a yega dia diesocho. Por ta menshoná ku e ministerionan wòrdu repartí? Esei ta un poko prematuro pasobra kada partido tin ku bai ainda den e parti final aki di e pa loke ta e kartera. Tin bes ta algu hopi spesífiko, bo kier pa gobernador ta informá promé riba e direkshon, esei ta lokual señor Gerlin Cruz i ami a hasi. Y awor nos ta tambe den e proceso pa e siguiente etapa y nos ta importante pa bosonan keda informa, dus nos lo tin boso informa. Señor Eman, señor. Si, cinco, shete edad. Señor Eman, lo bay, lo sinti cu lo bay tin un fraccion, lo bay tin un infraccion una bes cu bay cuminsa reparti e carteranan den partido avp? Lo tin un, semper na momento di si ta minister, parlamentario, Number riba un lista semper tin situacionnan caminda cu bo tin cu sinta wak kico ta e prioridadnan n'e momentonan aki pa locual ta trata e personalidatnan, kua ta e funshonnan ku kada hende por bai kontribuí. Pero mi tin bon konfiansa ku nos ta sali bon for di dje, ambos partido. Mi por komprendé ku ya kaba tin nòmbernan pa lokual ku ta trata karteranan den partido avp, esei ta korekto? No, no. Nos no menshoná nòmber ainda, pa nos ta importante ku nos a yega promé na algu pasobra si bo bai sinta manera ta bisa kòrta un bolo ku no t'ei ainda e no tin sentido. Pero mientras tanto, nan no ke menshoná nòmber, nan no ke kiko, ke nan tin un palabrashon interno, i mi ta kere huntu ku gobernador i mi por bisa bo dikon pasobra ya kaba nos lo no haya nòmbernan ofisial kende ta bira minister, ken no ainda, pero mi por bisa bo si, di eksperiencia ta ku e nòmbernan a bai kaba, e nòmbernan pa ken ta bira minister òf kandidatonan a bai kaba i silensiosamente nan lo hasi e screening pa despues den silensio si tin hende ku no a pasa screening e ora outomaticamente nan no por bira minister. Anto pa nan no pasa berguensa, pa nan no pasa berguensa silensiosamente nan ta zorg pa e nombernan tei na e instancianan concerni, esnan ku ta bezig ta screen. Pa mi Pascal e nombernan bai caba. Claro. E nombernan bai dia bieu ta hoon nan ta nan tin afspraak mi ta kere hunto cu gobernador no menshoná nomber pasobra si uno pasa screening e ta bira un berguensa pa e persona of pa e candidato of pa esun cu nan a kere cu por bira minister ke men tin yen di cos cu mester bai tene cuenta cune y mi ta kere si nan ta mas sincero nan lo menshoná ken ta e siguiente candidatonan pa bira minister pero nan ta prefera di want'ey nan laga e screening pasa pasobra esun cu no pasa screening E ora nan no ke pa e pasa e berguensa. Esei ta loke ta e situashon. Ounke na final esun ku ta prome minister por overrule e desishon e konseho aki tambe. Pero ban wak. Mientras tanto mi ku informa bo ku awe djabièrnè, awe shete di febrüari entre ocho or di anochi i dies or di anochi na The Venue, The Venue den Weststraat, na The Venue e. Gion and the gang ta bai train anto e fanaticonan cu no tin t-shirt ainda pa bai mañan pa e festival di soca y Kaiser Monarch por pasa busca nan t-shirt na The Venue. Atrobe entre ocho or cu dies or awe djabièrnè shete di februari pasa busca bo t-shirt na The Venue pa asina mañan bo bai apoya Gion and the gang algun cantante cu ta bai pa final di e E e festival di mañan djasabra na Aruba. Y awe tambe des entre ocho cu dies or tin un open training. Ke men e fanaticonan tambe ta invita bin wan nan train. E no ta secreto, nan ta train y segun mi mi amigo Campy ta den dje y nos amigo Edward van der Bezen tambe ta den e contienda aki hunto cu Gion and the gang. Ocho or pa dies or awe djabierna nan ta train na. The Venue. Y si bo ta un fanatico di nan, of bo mester t-shirt, of bo kier t-shirt, of bo ke bay grita pa nan, bay sostene nan, entre ocho or cu dies or bo por busca bo flanel y bo por mira nan train mesora tambe pa bo sa kico ta spera bo mañan ora cu tuma lugar e final di e Kaiso y Soca Monarch pa e aña aki. Esey pues ta e informacion. E e nos kier a trece e pabo pa loke ta trata e preparacionnan tambe cu tin na Aruba pa festival di mañan. Pero mientras tanto awe mañan bo por pasa Grill 21 no bay saborea bo grill na San Nicolas mientras cu bo por pasa e banda tambe mira con e sound check ta tuma lugar pasobra awe shete ora y mei Patrick ta cuminsa cu e test di sonido Pa e festival na Aruba mañan den Carnival Village y probablemente nos lo bay tey tambe pa haci un cobertura chikito pa shete ora y media anochi ora cu e sound check cuminsa. Esey ta e bawe Pascal? Así ta mustra. Awor si bo no bay campeon bay busca bo concomber chikito y bay busca bo pisca, bo champou, bo pargo, picuda, mulato, conofes y e concomber chikito cu tambe a yega te cu tres or nan ta habri y ta weekend, ke men weekend di pisca, weekend bo busca bo un bon concomber y campeon tine pa bo. Em, esei te no. I awe ta dja bierna. Sunchi dushi pa bosnan, ta fin di siman. Ke men esaki ta un sunchi yen di energia pa bo sigui selebrá bo karnaval i ambiente ku ta bai tin den e dianan ku ta sigui aya na Aruba tambe. Sunchi na o karkó? Karkó o karkó? Kua ku ta? Wak nan komprondé. Di kokolisha ta sali. Conch. Conch. Bisa conch. Ya nos ta bai den e guera di kalkó òf karkó. Bisa conch, kla. Pero en todo caso nos ta bay yama bo danki pa bo sintonia awe djabièrnè for di e. Curaçao Festival Center kaminda ku awe den oranan di anochi òf tardi kaba porta ta abri ta inisiá e di 53 Festival di Tumba pa aki na nos isla ruman Kòrsou. Kuater hende di Aruba ta presente pa partisipá i por lo ménos dos di e kanshonnan di Aruba ta den esunnan mas popular awe nochi i ku chèns pa bai ku e korona máksimo di Rei di Tumba di Kòrsou. Keda bo pendiente, nos no ta transmití bibu, manera bo por a skucha mas trempan. Esaki ta bai riba pay per view, bo por aboná si via Setar si mi ta ekiboká pa e pay per view, pa na bo kas bo por mira e festival awe nochi. Pero nos lo tin cobertura si claro durante henter anochi y mañan despues di e evento nos colega Tarek Ras ta presente pa asina duna nos informacion riba e training, ensayonan pero tambe e resultado final di e di 53 Festival di Tumba di Corsou. Y mañan no lubida mescos cu ta sostene e Tumba di Corsou mañan wou ta claba na Aruba den e festival di soca y kaiso. Caminda cu tambe tin un cantidad di banda ta bay presenta, cantantenan y awe nochi tambe tin diferente ensayo di e bandanan di Aruba pa asina nan tambe fine tune pa nan por ta prepara pa djasabra nan kibra luga enan den e festival. Aruba bay poco a poco, bon fin di siman pa boso tur y nos a topa djaluna cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Bay poco a poco, nos a stima boso tur, bay trankil. Manera semper nos keda korda bo ariba Post Aruba NV. Sí, Post Aruba NV ku ta warda riba abo awe. Sí, pasa un rato na Post Aruba NV i naturalmente si bo tin un negoshi nos tin e servisio korporativo pa bo kompania. Servisio di bode i kurir pa bo kompania. Ya bo no ta kita, ya bo no tin doló di kabes mas ku entregamentu di bo bode i kurir. Tambe nos tin e-post. Shop online ku e-post. Unda ku bo ta, bo por shop online. Unda ku bo ta, nos ta hiba e konan pa bo ora ku nan yega. Tambe mi kier a bisa bo ku Blossoms Restaurant ta warda riba bo. Sinku or djatardi bo por bin dinner kaba aya ku e Chinese Japanese Restaurant. Anto nos tin e mesa di teppanyaki kaminda nan ta kushiná bo dilanti. Esei ta e servisio ku nos tin aya na Blossoms Restaurant. 586 3388 ta warda riba bo. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama 165 mesora. Nos ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi? Laga nos handle e pa bo. Nos ta drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak. Esei ta A to Z Roof and Home Restorations. E number aki ta importante, 741 48 10. Reserva e number pa asina nan bin yuda bo ku e drechamentu di dak. Atco Heavy Equipment, Abo tin ku move un container, nos tin ekipo pa move bo container pa bo. Bo tin ku basha un edifisio bou, rosa tereno etc. Nos tin ekipo pa a hasié pa bo. Esei ta Atco Heavy Equipment, yama nan awe. Office Systems Aruba, Abo mester e stul di oficina, sit on this, nos tine. Bo por sinta oranan largo ta traha sin ku bo lomba ta wordo afecta. Tambe mi kier a bisa bo ku Setondes ta e supermerkado pa tur kos di ofisina, tur material pa ofisina, pa bo administratie, agenda, envelop, pen, potlood, markers, delas un ko, asta pa den edukashon, e maestronan por bin buska loke ta e materialnan aki. Na Office Systems bo ta haye den Frankrijkstraat. Tambe Kòrda riba CarQuest. Bo ke service bo auto, bo mester tapijt, wiper, bo mester tambe di bombillo, etc. No ta problema. Pasobra CarQuest tine pa bo taira, bateria, verf pa auto, tapa di wiel, nos tine pa bo tools y hopi kos mas pa bo auto. Pasa un rato nos ta warda bo na CarQuest ku ta keda na Piedra Plat. Tambe Fast Ticket en Branch, bo mester un ticket pa asina bo bai biaha, bin serka nos. Na nos oficina a nos ta zorg pa bende bo e ticket pa bo bai biaha unda ku bo ke i yuda bo tambe ke buska menos dje ticket mas barata. Esei ta Fast Ticket en Branch ariba Eddie Smith Boulevard. Personal atento semper ta ei kla pa yuda bo. Eco Gas tin e boter di gas. Nos ta keda na Tanki Flip i ku drive thru. Pasa na bentana, sigui bo kaminda i nos mes ta saka e bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Na San Nicolas tambe nos ta ei, no? Bo sa ku den Bernastraat ta tin un planta di refresco? Awel su tras tin e lugá di Ecogas na San Nicolas. Pasa buska bo bòti gas. I Kampion semper ku su piská fresco pa e pueblo. Kampion Self Service ta warda riba bo. Pasa na Kampion buska bo piská fresco fresco. Tambe shownan mi kier a bisa bo ku Aloha Laundry ta warda riba bo. E ta keda na Belgestraat 26. Nan ta habrí for di djaluna pa djasabra di ochor pa ochor. Anto djadumingo di ochor di mainta pa tresor di atardi. Number di telefon shete 30 nuebe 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 sero. Nan tin e djesinko forin pa laba, laba, seka, dobla. Bo ta haña bo paña doblá kaba bo bo bai kuné. Esei ta Aloha Laundry, semper kla pa atendé ku bo durante dia. Bo ta djis pasa laga bo paña i nos ta zòrg e resto pa ora bo bin bèk, bo paña ta labá, doblá, nèchi, hole dushi pa bo bai kuné. Esei ta Aloha Laundry. Tambe no lubidá ariba e Valentine's Menu i esei ta di nos amigunan di Betam Bali ku awor aki tin e kumindanan prepará òf ta prepará bo kuminda pa Valentine's Day. E ta keda na Havenstraat patras di Royal Plaza. Na e skina einan, e lugá su tras, einan e ta situá i bo por pasa òf reservá for dje awor aki kaba pa Valentine's Day 280 0440. 280 0440 ta e number di telefon di e Betam Bali. Tambe un otro tambe ku bo por buska ta e Valentine's Day Dining Special. I esei ta di Kowloon, ku tambe tin e special pa Valentine's Day. Anto e ta e number di telefon ta 582 5959 pa bo reserva. Esun di um, di Kowloon, reserva na 28 582 59 59. Anto e otro ku nos a bisa bo awor ei ta 280 04 40 ta e number di telefon pa bo reserva esun di Bed and Bali. I mean, esei ta e kos kompleto ku nan tin pa asina abo um, reserva pa e restaurantnan. 280 04 40 ta Bed and Bali, 582 59 59 ta e otro. I tambe kòrda riba e Valentine's Bingo Special. Valentine's Bingo Special, buska bo ticket pasobra um, djadumingo awo, Sinkor, hunga bo bingo, dje sinku florin i gana hopi plaka ku e Valentine's Bingo Special di Bingo Aruba. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda e location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Artista. Tumba. Zoya. Show! Buska bo pay per view di Tumba pa bo disfruta! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko. Dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos! E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos! De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi.